Ulusal Kanal ekranlarından mutlu geceler. Bu akşam çok özel bir programla karşınızdayız. Türklerin bilinmeyen tarihine ışık tutacağız, mercek tutacağız, satır aralarına bakacağız, arkeolojik belgeleri inceleyeceğiz. Kiminle inceleyeceğiz? Sayın Profesör Doktor Semih Güneri ile 9 Eylül Üniversitesi Kafkasya Orta Asya Arkeoloji Araştırmaları Merkezi Müdürü Profesör Doktor Semih Güneri ile birlikte Orta Asya'ya, Asya'ya, Türklerin bilinmeyen tarihine doğru uzun bir yolculuğa çıkacağız bu programda. Öncelikle hoş geldiniz hocam. Teşekkür ederim. Önümüzde çok güzel bir kitap var. Türk-Altay Kuramı. Öncelikle bunu göstermek istiyorum. Uzun bir hazırlık süreci gerektirdi. Öncelikle onu söylemek istiyorum. Kaleminize, emeğinize, yüreğinize sağlık. Çok güzel bir kitap olmuş. Tabii buradan yola çıkacağız ama öncelikle şunu sormak istiyorum. 21 yıllık bir araştırma, 21 yıllık bir serüvenden bahsediyoruz aslında. Burada 21 yıllık bir emek vardır diyebilir miyiz? Evet, 21 yıldır. Belki daha fazla, biraz daha fazla olabilir. Ben Hacettepe'de doktoraya başladığım zaman yüksek lisansımı yaptığım alanda, yani Kafkasya, Doğu Anadolu Kafkasya kültürel ilişkiler konusunda doktora yapmak istedim. Bu mümkün oldu tabii, bu büyük bir şanstır. Sonra Kafkasya Orta Asya'ya açıldı ister istemez. Çünkü kültürler Doğu Anadolu ve Orta Asya arasındaki Kafkasya aracılığı ile ilgili kültürler söz konusuydu. Ve bu şekilde Orta Asya arkeolojisine ister istemez ben girmiş oldum. Ama şöyle bir şey var, ben bunu hemen başta söyleyeyim. Şu anda benim yaptığım iş, yani yazdığım Türk-Altay Kuramı kitabı, Türklerin erken tarihini anlatan bir kitap. Ve bu konuda Türkiye'de de dünyada da tek, onu hemen söylemem gerekiyor. Türk tarihiyle ilgili, erken ya da İslam öncesi Türk tarihiyle ilgili çok fazla araştırma yok dünyada. Bu konuyu iş edinmiş enstitüler de yok. Türkiye'de pek çok başarıyla çalışan Türk Dünyası enstitüleri var. Ancak benim ilgilendiğim alanda, bu alanda araştırmalar yapan enstitüler ve bireysel ya da grup olarak, takım olarak yapılan çalışmalar yok. Neden peki hocam? Bu kitap Türk tarihini, hadi biz Türk tarihini, erken Türk tarihini yazalım diye yola çıkılarak yazılmış bir kitap değil. Onu başta söylemem gerekiyor. Bizim yaptığımız çalışmalar gide o noktaya geldi. Erken Türk tarihini anlatan bir kitap ortaya çıktı. Hatta şunu da söyleyeyim ben. 2011'de aşağı yukarı 2011'de başladığımız bu kitap aslında petroglifler üzerinden Türklerin arkeolojik varlıklarını ortaya çıkarmak idi. Belli bir noktada petroglif yani kaya resimlerinden bahsediyoruz. Petroglif çalışmaları bir yerde durdu. Bırakmak zorunda kaldık. Çünkü yaptığımız iş petroglifi aştı. Steller, genetik çalışmalar, diğer prehistorik çalışmalar birbirini izledi ve artık oradan koptuk. Erken Türk tarihini yazma yolunda olduğumuzu fark ettik. Bunu da yaptığımız çalışmalara katılan arkadaşların da katkısı var. Yani tek başıma yaptığım bir çalışma değil bu. Türkiye'de ağırlıklı olarak Osmanlı tarihi, yani Türk tarihi deyince aklımıza, herkesin aklına gelen Osmanlı tarihi oluyor. Tabii o da çok önemli, muhteşem bir dönemdir. O konuda çalışan çok değerli uzmanlar, hocalarımız vardır. Ama erken Türk tarihi de önemli. Yani şimdi erken Türk tarihini bilmeden bir yere varamayız. Çünkü ortada o kadar fazla erken Türk tarihiyle ilgili o kadar fazla şey var ki, yani bilen, bilmeyen,
Ama bunun kurumsallaşması maalesef Türkiye'de gerçekleşmedi. Şu konunun çok iyi bilinmesi lazım. Erken Türk tarihinin kodları, izleri artık yerin altındadır, toprağın altındadır. Bir sürü Türkoloji bölümleri var. Başarıyla görev yapan Türkiye'de enstitüler var, bölümler var. Fakat Türkolojinin de geleceği toprak altında. Yani Türkolojinin de geleceği arkeolojik kazılarda dersek bu çok doğru bir tespit olur. Bu yönde çalışmalar yapan, araştırmalar yapan kurumlar maalesef yok. Ve bizim 9 Eylül Üniversitesi'nin bu Kafkasya Orta Asya Arkeoloji Araştırmaları Merkezi hem Türkiye'de tek olduğu gibi aynı zamanda dünyada da tek bir kurum. Bu bakımdan çok önemli. Türk Altay Kuramı. Buradan başlayacak olursak diyorsunuz ki Türk dili konuşan halkların ana yurdu Yenisey Lena Evet. bölgesi. Yani biz Altaylar bölgesini daha önce Türklerin ana yurdu olarak biliyorduk, tamam. Bunun kanıtları vardı. Yani kitapta detaylarıyla anlattık. Ama bu Tunç çağlarına kadardı. Yani Okunyev kültürü dediğimiz 3. binin ortalarına tarihlenen bir kültürel birikimdi. Buraya kadar biliyorduk biz. Ama daha sonraki araştırmalarımız, yani 2013-2017 arasındaki araştırmalarımız bu kültürün bir daha erken bir evresi olduğunu bize gösterdi. Proto-Okunyev dedik buna ve bunu da meslektaşlarımız, tabii yani Rus meslektaşlarımız bunu kabul etmek zorunda kaldı. Proto-Okunyev kültürü ile Altaylardaki Proto-Okunyev kültürü ile Angara-Baykal arasındaki Neolitik kültürler arasında bir bağlantı tespit ettik. Nasıl tespit ettik? Seramik yapımından, yani seramik tekniğinden, yapım tekniğinden bezemesine varana kadar çok detaylı analizlerden buraya vardık. Yani biz hep Anadolu'nun kapısını 1071 Malazgirt Savaşı'yla açtığımız söylenir. Ama öncesinde çok daha güçlü Türk devletleri var. Göktürkler, Hunlar, Evet. Selçuklular. Yani biz tam olarak Anadolu'ya nasıl uzandık? Şimdi en erken göçler milattan önce 16.000 12.000 arasında ana yurt dediğimiz haritada gördüğünüz noktadan 3 temel yöne giden göçler. Bunlar Alaska'ya giden, doğuda Alaska'ya giden göçler. Daha aşağıda Amur bölgesi var. Priamur bölgesi var. Çin'in merkezi ovalarına yönelen göçler var. Hindistan'a göçler var. Ama bizi esas ilgilendiren göçler batıya olan göçlerdir. Yakın Doğu coğrafyasına olan göçlerdir. Bunlar iki yönde gerçekleşiyor. Birisi Hazar Denizi'nin kuzeyinden, bu hattan gelen Hatti ve Hurriler, Hazar'ın güneyinden Sümer diyelim, Sümer ve Elam temel olarak, Sümer ve Elam, daha sonra Hiksos kültürü de yani muhtemelen Elam içinden çıkmış olabilir. Bunu bu şekilde düşünüyoruz. Çünkü Hiksos içinde pastoralist özellikler var. Bu nedenle Elam'a bağlamak zorundayız. Şimdi bu önemli göçlerin başladığı ve olgunlaştığı tarihler milattan önce 16.000 ve 12.000 arasında. Yani 12.000'lerde Angara-Baykal arasında, yani Yenisey Lena arasındaki kültürlerin bütün
dünyaya yayılma dönemidir. Bu dönemin sonunda yani 12. binde artık göçler tamamen bitmiş, tamamlanmış. Ondan sonra tabii iç göçler var. O da ayrı bir konu. Milattan önce 16 ve 12. bin arasındaki kültürlere biz arkaik Yenisey-Lena kültürü diyoruz. Bu dönemde o bölgede konuşulan bir dil var ve muhtemelen antropolojik araştırmalar bize şunu gösteriyor. Bu dönemde bölgede tanımladığımız coğrafyada bir tekil bir etnik grup var. Etnik grup. Bu etnik grup bir defada Alaska'ya göç ediyor. Bunun da bir sürü kanıtları var. Biz bu kültürün tek dil konuşan bir kültür olarak tanımlanıyor. Bu bölgedeki antropolojik veriler, genetik çalışmaların sonuçları bize bölgede milattan önce 16. 12. bin arasındaki yani yaklaşık tarihler bunlar bir tek etnik grubun varlığını gösteriyor. Ve bu etnik grup Kuzey Amerika'ya geçiyor ve bir tek göçle milattan önce 13. 12. binlerde artık bitiyor göç. Tek bir göçle Alaska'ya geçmiş oluyor ve bu Alaska'daki grup 8-10 bin yıl civarında bir kuluçka dönemi, bir bekleme dönemi, standstill denilen bir bekleme sürecinden sonra işte orada daha fazla alanlara yayılıyor ve Güney Amerika'ya geçiyor. Bu etnik grup ile bizim bu Angara-Baykal arasındaki grubun etnik özellikleri aynı. Tek dil konuşan bir etnik grup. Yani bu varoluş hikayesinin arkasındaki güç değil mi? Evet. Yani şimdi biz buna gelecekte bir aday arıyoruz. Yani bu antropolojik araştırmaların gösterdiği bu tek tip etnik gruba bir aday arıyoruz. Şimdi bu aday kim olabilir? Yani 12. bin yıllar aslında yani şunu da hemen ilave etmem lazım. Diller 16 bin yani kolay değil yani 16 bin 12. bin yıl arasında netleşmiş mi? Yani konuşulan dili ne kadar somut bir dil ve özelliklerini bizim analiz edebileceğimiz bunu bilmiyoruz. Bu yüzden yaptığımız bu konudaki yani 12 bin ve öncesi ile ilgili ya bu benim hipotezlerim tartışılabilir. Zaten ben onu kitabımda da söylüyorum. Hipotetik şeyler bunlar, tanımlamalar. Tartışmaya açık. Tabii tartışmaya açık. Başka türlü de olabilir. Başka türlü de tartışanlar var. Ama tartışılmayan bir şey var. Bölgede tek tip etnik bir grup var. Şimdi bunu nasıl tanımlayacağız? Bunu daha öncesini bilmiyoruz çünkü. Daha sonrasına bakacağız. Daha sonrasında bölgede yani Angara, Baykal, Lena, Yenisey arasındaki o mikroklima alanlardaki kültürlerin bulunduğu yerlerde daha sonra Türk dili konuşan halklar var. Peki aynı bölgede Moğolların da olduğu söyleniyor. Yani Moğol dili konuşan halkların da olduğu söyleniyor. Bu neye göre söyleniyor? Tahmin ediliyor. Çünkü Moğol kültürünün yazılı kaynakları yok. Bilinmiyor, tahmin ediliyor. Yani 12. 13. yüzyıllarda ancak Moğol yazılı kaynaklarını görüyoruz. Bu nedenle ne diyeceğiz? Şimdi Altay ya da Ural Altay dilleri dediğimiz zaman içine giriyor. Türk, Moğol, Mançu Tunguz yani diğerlerini saymıyorum. Yani Türkleri çıkardık diyelim. Kimi koyacağız onun yerine? Şimdi Moğol'u mu koyacağız? Mançu Tunguz'u mu koyacağız? Ya da neyi koyacağız yani? Diyelim Moğol'u koyduk. Yani bu
kültür mirasının milattan önce 16. 12. bin arasındaki bu tek tip etnik grubun konuştuğu dilin devamı ya da dilin işte benzeri, işte versiyonları filan diyelim. Moğol kültürüne ait, yani Moğol diline ait diyelim. Bunun bir kanıtları yok. Mançu Tunguz ya da işte diğer Altay dil grubuna sokulan diğer kültürleri de geçmek zorundayız. Şimdi geriye bir Türk şeyi kalıyor. Türk etnik grubu kalıyor. Yani bu hafife alınacak bir şey değil. Bu birinci kanıtımız. İkinci kanıtımız şöyle. Bölgede 6. binden 4. bine kadar bir Proto-Okunyev kültürü var. Yani arkeolojik kültür var, Neolitik kültür var. Bu kültür Okunyev kültürüyle birleşiyor. Okunyev kültürü dediğimizde zaten bizim Türk etnik kimliğine sıkı sıkıya bağlı olan, nasıl bağlı olan? Arkeolojik kültür olarak, antropolojik kültür olarak, yani bu özelliklerin devamlılığını gösteren bir kültür. Yani Okunyev kültürü bu. Proto-Okunyev kültürü ile bölgedeki Neolitik kültürler arasında bir bağlantı var. Bunun tarihi milattan önce 6. bine kadar gidiyor. 6. binden önce zaten takip edemiyoruz. 6. binden öncesini nasıl takip ediyoruz biliyor musunuz? Seramik yoluyla. Seramik verileri bölgede, yani gösterdiğimiz, tanımladığımız coğrafyadaki seramik verileri milattan önce 13. bin yıla kadar gidiyor. Yani bu Mezolitik dönemdir. Mezolitik ve ondan sonra gelen dönemlerdir. Bu dönemdeki seramik kültürü, yapım tekniği özellikleri ile Neolitik, yani milattan önce 6. bin yılların kültürünün seramik yapım özellikleri birbirine yaklaştırılabiliyor. Şimdi arkeolojik yönden nereye kadar gidebildik? 13. bin yıla kadar, 12. bin yıla kadar gidebildik. Bu önemli. Ama kesin olarak Türk dili konuşan halkların tarihinin bu kadar, yani 16. ya da 12. bin dediğimiz dönemlere kadar gittiğini somut olarak kanıtlayamıyoruz. Bunun hipotetik düzlemde bunu ileri sürüyoruz. Bunun karşı tezi gelene kadar kim yapar bunu da bilmiyorum. Da bu geçerliğini koruyacak. Şimdi Türk Altay kuramına göre Türk Altay kuramı şöyle diyor. 12. binden itibaren bölgedeki Ankara-Baykal arasındaki kültürlerin bir doğuya, batıya, güneye, kuzeye dağılımı söz konusu. Bunu neye göre söylüyor Türk Altay kuramı? Şuna göre söylüyor. Bir kere Sümer olgusu var. Evet. Hatti olgusu var, Hurri olgusu var, Hiksos olgusu var ve adını söyleyemeyeceğim. Yani şu anda bir çırpıda söyleyemeyeceğim. Bir sürü kas var filan var. Eklentili dil konuşan halkların yakın doğudaki birikimi var. Bu önemli. Şimdi nereden geldi bu insanlar? Şimdi Sümer yerli halkı değil. Hiksos yerli halkı değil. Elam var. Elam oranın yerli halkı değil. Bir kere Elam kültürü, yani 4. binden itibaren Indus Vadisi'nin Dravid kültürüyle ya pek çok bakımdan, yani o yazıtlarla ilgili, piktografik şeylerle ilgili, arkeolojik şeylerle ilgili, belgelerle ilgili ve dile dair bir takım bulgular bu yani Dravid, yani kültürü ile Elam kültürü arasında bağlantılar kuruyor. Yani Elam kültürü oranın kültürü değil. Sümer kültürü oranın kültürü değil. Hiksos değil. Hatti değil, Hurri değil. Bunların
bu halkların bildiğimiz kadarıyla konuştuklarıyla eklentili dil. Yani Türkçe gibi ve Türkçe dil grubuna bağlı diğer dil grupları gibi eklentili dil. Şimdi Hatti'yi çok bilmiyoruz ama Hurri'yi biliyoruz. Yani Hurrilerin arkeolojik dile dair belgelerinin varlığını biliyoruz. Hurriler genellikle işte Kafkasya, Doğu Kafkasya dil grubuna bağlı olduğu söyleniyor. Eklentili dil ve ya Kafkasya'da 1000 tane dil konuşuluyor. Yani Kafkasya dili diye bir şey yok ki. Doğu Kafkasya dili diye bir şey yok ki. Yani orada Hint-Avrupa dili var, eklentili dil var. Yani bir sürü birbirinden farklı dil var ve de o dillerin birbirinden farklı 50 tane 100 tane lehçesi var. Yani bu eklentili dil ise bunu genel olarak Asyatik dil dememiz lazım. Asyatik dil demek Kafkasya dili demek değildir. Yani en azından biz öyle söylüyoruz ve bazı dilci yabancı araştırmalarda bizim o savunduğumuz şeyle aynı paralelde. Onların savundukları şey de öyle. Bunlar yani Türk Altay kuramına göre 12. bine kadar bunlar Sümer, Elam, Hatti, Hurri zamanla oraya gelmişler ve bölgelerine dediğim gibi yani Hazar'ın kuzeyinden ve güneyinden inmişler ve kendi kültürlerini orada geliştirmişler. Bu böyle. Hint-Avrupa kültürü. Şöyle satırlar okuyorum ben. Okumamda bir sakınca var mı? Yok, olur mu? Tabii ki. Küçümsemiyorum ama böyle dil verileri ve onun yöntemleri kültürel anlamda tanımlamalarda bu kitapta kullanılmadı demişsiniz. Ve şöyle diyorsunuz. Kaynağın eski ve yeni ahit, veda ve avesta gibi ilahi metinlerden alan hipotezlerle karıştırılmasın Türk Altay kuramı diyorsunuz. Evet. Peki burada Proto-Hint-Avrupaca diye bir dilin varlığını da kabul etmediğinizi söylüyorsunuz. Evet. Neden peki? Kişiliksiz buluyorum demişsiniz mesela. Böyle dile dair analizlere dayalı verileri, maddi kültür verilerine bakarak kişiliksiz buluyorum demişsiniz. Ya şimdi şöyle bütün dünya, ya Türkiye'de buna dahil bütün dünya derken yani bir Hint-Avrupacı hipotezlerine peşinde koşup duruyorlar. Şimdi bize öğretilen de o. Yani Ankara Üniversitesi'nde çok seçkin bir üniversitenin bölümünde okudum, bitirdim. Ben Hititçe okudum, Akkadça okudum, Latince okudum. Ondan Sümerce'yi daha sonra işte hallettik filan. Yani burada onu gördük. Yani Hint-Avrupa kültürünün ya daha doğrusu Grek kültürü şeydir. Yani evrensel kültürdür. Yani onun dışında da böyle şey yoktur ve bütün kültürlerde oradan demokrasiydi, kültürdü, arkeolojiydi. Yani bunların temelinde gelişir diye böyle bir milli kültür politikası olarak bize verildi. Tamam. Ben öğrenciliğim boyunca hep şunu düşündüm. Ya tamam bu Hint-Avrupa kültürü de şimdi bunların dili yok. Yani dili yok derken Hititçe var. Ya, biz tarihi Hitit Çiviyası'ndan okuduk. Yani çok önemli hocalardan bu Ahmet Ünal hocamız, ondan sonra Sedat Alp hocamız rahmetli, Yaşar Coşkun hocamız bunlardan çok önemli. Hem Çiviyası'nın AB'sini öğrendik, kültür tarihini öğrendik ve bunları yani dünyanın en ünlü dilcilerinden öğrendik. Yani şimdi bunları öğrenirken de bir satır aralarında bir şey verildi bize. Yani bu kültür, Hitit kültürü de, Helen kültürü de baskındır. Bunların üstünde yoktur. Bütün kültürler buradan türemiştir. Helen'in işte 3. bine, 4. bine, 6. Neolitik'e kadar giden şeyi vardır, kökleri vardır filan. Bunlarla büyüyünce o zaman şöyle düşündük ya biz Hititçe okuyoruz mu? Evet. Hititçe metinleri okuyoruz. Hititler Hint-Avrupalı mı? Hint-Avrupalı tamam. Yani dilleri öyle. Bir de Proto-Hint-Avrupa dili diye bir şey var. Hititçe ile uyuşmuyor. Yani Hititçe ile uyuşmuyor derken tam uyuşmuyor. Uyuşmayan bir takım şeyleri var. İsterseniz
devam edelim ama küçük bir aramız var. Aradan sonra tekrar birlikte olacağız. Peki. Tekrar merhabalar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hocam, Hint-Avrupa kültürüne yönelik eleştirilerinizi dinliyordum ben en son. Evet, Hint-Avrupa kültürü denince ben o kültürün verildiği en önemli merkezlerden, üniversitelerden birinden mezun oldum. Hani bunu söylerken küçümsüyor falan değilim. Ama şöyle bir şey var. Şimdi Hint-Avrupa deyince az önce söylediğim Hititler aklımıza geliyor değil mi? Yani evet. Hititler milattan önce 2. benim başlarından itibaren benim okulda verdiğim derslerden, önemli derslerden biridir. 2. bin boyunca Anadolu'nun etnik ve siyasal bütünlüğüne, hatta Yakın Doğu'nun siyasal bütünlüğüne damgasını vurmuş çok önemli bir kültür. Ama Hitit kültürü Proto-Hint-Avrupa dilini konuşan kültür değil. Yani bir de öyle bir şey var. Yani sorun bu kültürü, bu Proto-Hint-Avrupa dilini kim savunuyorsa sorun Hititler bunun tam ortasında demezler. Demezler çünkü farklılıkları var. Proto-Hint-Avrupa dili bir uydurma bir dildir. Yani en azından bence bu böyledir. Çünkü bunun belgeleri yok. Hititçe belge var mı? Var. Evet. Akatça var, Asurca var, Urartuca var. Bunların yazılı belgeleri var. Biz buradan bu kültürlerin etnik yapılarını ortaya, dil analizleri yoluyla ortaya koyuyoruz. Fakat Proto-Hint-Avrupa dil diye bir şey yok. Şimdi niye yok? Proto-Hint-Avrupa ya da Hint-Avrupacı hipotezlerin sınırı yok. Yani en son çıkan süreklilik hipotezi ta Paleolitiğe kadar çekiyor. Yani Hint-Avrupa tutarsızlık dili, var diyorsunuz değil mi? Ya tutarsızlık zaten var da şimdi Paleolitik dönemden itibaren bu insanların, yani bu Avrupalı diyelim, Avrupa dili konuşan insanların varlığını gösteriyor. En son çıkan, son 2-10 yıldır ortaya çıkan hipotezlerin biri budur. Yani süreklilik hipotezi, continuity hipotezi. Ondan önce ne vardı? Colin Renfrew'nun ileri sürdüğü ve onun da takipçilerinin savunduğu bir out of Anatolia tezi var. Yani Anatolian tezi var. Bu da Çatal Neolitiğinden başlıyor. Evet. Dile, yani Avrupalıların diline oradan başlıyor. Ondan sonra günümüze kadar getiriyor. Neye göre? Hiçbir şeye göre. Şimdi o zaman konuşulan dili bilmemiz mümkün değil. Yani biz 3. binden daha erken dilleri bilmemiz söz konusu değil. Peki arkeolojik belgelerden geriye gidelim diyelim. Şöyle yapalım. Hititler Hint-Avrupa grubuna dahil bir dil konuşan kültür diyelim. Bunların öncesine bakalım. Bunların öncesinde bir şey yok. Yani Hititler bir yerlerden, ya Kafkasya'dan ya da Boğazlardan Anadolu'ya gelmiş, yerleşmiş göçebe halklar. Bunların ön kültürü yok, ön arkeolojik kültürü yok. Hititler Anadolu'ya geldiklerinde Anadolu'da ne varsa onu benimsiyorlar. 500, 550, 600 her neyse yıl onu tüketiyorlar ve tarihin kara deliklerinde yok olup gidiyorlar. Öncesi yok onun. Yani öncesi olsa nereden geldiğini takip ederiz. Şimdi öncesi yoksa eğer biz Neolitik'e kadar nasıl Anadolu'da Hititleri izleyebiliriz ki? Bu mümkün mü? Değil. Yani şu arkeolojik bakımdan, zaten arkeolojik kültür bakımından bunu izlemek mümkün değil. Yani bir şey yok. Ne denir? Bir çıkış yolu yok. Hititlerin kendilerine
ait bir arkeolojik kültür olması gerekir ki biz onu geriye doğru şey yapalım, yürütelim. Bir örnek vereyim. Türklerin Orta Asya'da, Orta Çağ'da, küçümsemeyelim, Orta Çağ geç bir dönem, milattan önce 8. 6. 8. yüzyılda bir arkeolojik kültürleri var. Bu arkeolojik kültürlerini de biz onların yazıtlarına dayanarak ortaya çıkartıyoruz. Değil mi? Aynı bölgede ortaya çıkan, aynı bölgede tespit edilen yazıtlar bir grup arkeolojik belgeyi temsil ediyor, tanımlıyor. Onu daha erkenlere götürebilmek için elimizde bir done var, bir veri var. Ama Hititler bir veri değil. Çünkü Hititlerin kendilerine ait özgün arkeolojik kültürleri yok. Yok yani. Bu Şimdi, Arya efsanesi hocam peki? İşte onu söylüyorum. Yani Anadolu'da yani en erken yani bu devamlık hipotezini ben iyicene bir kenara bırakıyorum. İnsanlar artık boş zamanlarında ne yapalım filan derken ortaya çıkartmış olmalılar ya, o kadar uçuk şeyler, projeler, hipotezler. Yani Colin Renfrew'nun bu Out of Anatolia hipotezini kitabımda da eleştiriyorum. Yani tutar bir tarafı yok. Tutar bir tarafı yok. Şimdi eğer bir hipoteze karşı bir hipotez, yani antitez yoksa o varlığını sürdürür. Yani bir adam çıkıp da ya bu arkadaş bu böyle değil, bu hipotez tutarlı değil, şu yanlış, bu yanlış demiyor. Demese de, demeyince de adamın hipotezi şey yapıyor. Ama bir başkası çıkıyor. Bu başkası kim? Bir başka Hint-Avrupacı, Hint-Avrupa hipotezi çıkıyor. Diyor ki, ya buna kendi işlerinde kavga ediyorlar. Nedir? İşte Maria Gimbutas'ın bu işte kurgan hipotezi şeyleri, savunucuları, David W. Anthony ve onun işte devamı filan neyse. Ya diyor ki bu Colin Renfrew'nun Out of Anatolia hipotezi işte arkeolojik belgelerin desteğinden yoksundur, şöyledir, böyledir. Hakikaten yoksun. Kendilerininki sanki çok arkeolojik belgelerle destekleniyormuş gibi. Onlar da öyle değil. Yani kurgan hipotezi de arkeolojik belgelerle desteklenmiyor. Kurgan hipotezi neye dayanıyor? Kurgan hipotezi Avesta ve Rig Veda'daki şeylere dayanıyor. Nedir? Ölülerinizi tepelere gömün. Şimdi buradan hareketle bakın, bunu herkes bilmez. Her arkeoloji öğrencisi bilmez. Ölülerinizi tepelere gömün. Bu nedir biliyor musun? Bu kurgan hipotezinin temelini oluşturan cümledir. Ölülerinizi tepelere gömün. Nedir tepe? Kurgan değil mi? Yani kurgan hipotezinin temelini bu oluşturuyor. Bunun üstüne bir sürü bir şeyler konulmuş. Bir kurgan hipotezi ortaya atılmış ve bu da hala günümüzde hala sürdürülüyor. Önce onun ne olduğunu bilmek lazım. Şimdi Hint-Avrupa kültürü deyince bir şey bilmiyoruz ki biz. Hitit kültürünü biliyoruz. Yani genelde Hint-Avrupa kültürüne uyan tek böyle kanlı, canlı, 3 boyutlu, 4 boyutlu neyse bir Hitit kültürü var. Onun dışında başka bir şey yok. Hitit kültürü var. Ondan sonra Helenistik dönem var. Yunan kültürü var. Öbür tarafta doğuda Pers var. Bunlar nedir? İkinci bin, o erken birinci bin. Yani bunların ötesinde daha erkeninde bir şey yok. Yani bu araştırmacıların iddia ettikleri kurgan hipotezi, Anatolia hipotezleri falan bunlar o kadar havada ki bunca yıldır, 20 yıldır, 30 yıldır, 50 yıldır ya kitabımda ayrı bir Hint-Avrupacı hipotezler bölümü var. Evet. Yani bunun önümde açık bakıyorum. bunu da ayrıca ben hemen söyleyeyim. Bir ırkçı bir şeydir bu ya, söylemdir. Yani Hint-Avrupacı hipotezlerin temelinde ırkçılık vardır. Arkeolojinin temelinde ırkçılık olmaz. Arkeolojik somut, arkeolojik belgelere dayanır. Buradan hareket edersiniz. Ama öyle değil. Hint-Avrupacı hipotezlerin temelinde bir ırkçılık vardır. Yani beyaz insan ile tanımlanan bir sürü kültür var. Yani işte A kültürü, B kültürü filan kitabın içinde hepsi detaylarıyla yazılıyor. Bu kültürlerden şu çıktı, bu çıktı ve ya
Mısır'daki zenci kültürü, Kuzey Afrika'da beyaz insan yaşar mı ya? Kuzey Afrika'nın ki Mısır kültürünün kökeni daha Güney Afrika'daki zenci insanların kültürüdür. Yani bu kültürün de beyaz kültürü olduğunu iddia edecek kadar şuursuz insanların birlikte savunduğu bir hipotezdir bu Hint-Avrupacı hipotezinin temeli. Çatalhöyük'te bulunan kültürü de bu hipotezle birleştirmeye çalışıyorlar. İşte o Buna Colin Renfrew'un... Buna da uzun uzun değinmişsiniz kitabınızda. Tabii yani Colin Renfrew'nun ve onun işte takipçilerinin savunduğu şey Çatalhöyük. Yani Göbekli Tepe keza. Göbekli Tepe'yi hiç görüşmeyelim. Yani Evet. Göbekli Tepe yani buradan hemen şuraya bir izninizle bir geçiş yapmak isterim. Buyurun. Şimdi bir Çatalhöyük, iki Göbekli Tepe son 10 yılın şeyidir. 3 Hattuşa, 4 Bergama, Efes. Şimdi bakın bunları önünüze koyun şöyle. Bunların hiçbirinde Türk araştırmacılar yok. Bu bir. Bu kazılar 100 yıldır ortalama 90-100 yıldır devam eder. Ve buradan bir Allah'ın Türk'ü bir doktora yapmış mıdır bilmiyorum. Yani benim bildiğim yok. Bunların ne Türkiye ne bilmem neye ne bir şeye Türk arkeolojisine bir faydaları yok. Almanlar yürütüyor galiba. Faydaları yok. Kazıları. Ya Almanlar çok güzel çalışmalar yapıyor. Büyük Bunlardan söylediğim çalışmalardan birinin başkanı da benim arkadaşımdır. Hacettepe'de birlikte ders gördük. Yani yakından tanıyorum, bazılarını iyi tanıyorum. Çok da iyi çalışmalar yapıyorlar. Yaptıkları yayınlar bilmem vesaire tamam ama bunlar hepsi paraya bakıyor. Yani para varsa çalışma var. Şimdi ortak bir yönleri var. Bu 4-5 tane kazı yerine bütün dünya biliyor bunu. Bütün dünya arkeoloji deyince bunları sayar size. Göbekli Tepe'yi sayar, Hattuşa'yı sayar, Bergama'yı sayar filan, Efes'i sayar. Bunların hiçbir Türk araştırmacıdan değil. Yani ben şöyle düşünüyorum. Yani şövenist bir insan değilim. Beni yakınlarım çok iyi bilir. Ama şöyle de bir şey var ya. Yani bu Türkiye'de o kadar güzel arkeologlar yetişiyor ki yani dünyada kendini kanıtlamış o kadar muhteşem insanlar var ki. Bunlar hocalarımız var, yeni gençler var. Bunlar niye yapmıyor? Ya bunlara niye imkan verilmiyor? Politik bir yaklaşım sıkıntısı mı var acaba? Bilmiyorum ya. Bütün mesele aslında bence bütün mesele paradır yani. Bir kazıya ayrılan ödenektir. Yani kültür politikalarının anlayışı, temeli, artısı, eksisi bilmem nesi oraya ayrılan ödeneğin miktarıdır. Şimdi onlar çok para ayırıyor. Çok para demek, çok teknoloji demek. Yani çok para demek, hızlı çalışma demek, gerekiyor. Yayın demek, çalışma demek, doktor demek, yüksek lisans demek. Bunları biz yapabiliriz. Yani bizim devletimizin bunları yapmaya gücü var. Almanya'dan da, Fransa'dan da, Japonya'dan da daha fazla gücü var. Niye yapmıyoruz peki? Bu kadar önemli şimdi. Bütün dünyanın gözü Göbekli Tepe'de. Öyle değil mi hocam? Evet. Niye? Neden peki? Şimdi bakın ben size bir şey söyleyeyim. Çatalhöyük yani bütün dünyanın gözünün üstünde olduğu bir merkez. Dünyanın en eski, en modern, en şaşırtıcı bulgular veren bir Neolitik köyüdür. Üstüne yoktur. Yani Mezopotamya'da olan filan daha farklıdır. Yıllardır James Mallard'la başlar, Ian Hodder'la devam eder ve en sonunda bu sene hayret verici bir şekilde bir Türk arkeoloğa verildi başkanlığı ve bu son derece doğru bir politikadır. Ben bu konuda bu kararı verenleri kutluyorum. Kültür Bakanlığı'nı, ilgili genel müdürlüğü kutluyorum. Çok başarılı ve bu işi daha öncekilerden daha kötü götürmeyecek, hatta üstüne koyarak daha güzel yapacak bir bilim insanını oraya atadılar, başkan oldu. Öbür taraftan şeye bakıyorsunuz, Göbekli Tepe'ye bakıyorsunuz. Şimdi Göbekli Tepe stratejik bir alandır.
Sadece arkeolojik bir alan değildir. Şartlar oluşturulduğu takdirde milyonların orayı ziyareti sağlanabilir, mümkün olabilir. Bu bir. İkincisi, popüler bir alandır. Popüler bir alandır. Ve orada, o bölgede, Göbekli Tepe'de görev yapacak bir sürü insan hazır bekliyor. Ama şu anda yani bildiğim kadarıyla yanılıyorsam onu da hemen şey yapayım, ilave edeyim. Bir yabancı uzmanların denetiminde ve de bir Türk komisyonun yönetiminde Göbekli Tepe kazıları. Böyle olmaz. Böyle olmaz. Orada bir Türk ekibe yetki verilmeli ve oradaki kazılar bu şekilde devam etmelidir. Ama yani hani tamam gel sen çalış, ekibini kur, ne yaparsan öyle olmaz. Kültür Bakanlığı oraya gereken ödeneği sağlamalı ve Türk arkeologlara güvenmelidir. Güvenmiyor mu devlet şu anda? Güvenmiyor diye bir şey yok. Bunun böyle olduğunu düşünmüyorum. Çatalhöyük örneği çok önemlidir benim için. Çok önemli bir karardır. Umarım Göbekli Tepe için ve diğer bölgeler, diğer önemli stratejik kazı alanları için de aynı şekilde karar verilmesini ben bekliyorum. 1960'lı yıllarda sanırım İstanbul Üniversitesi'nin bu alanda yaptığı çalışmalar var. O dönemde de politikalar tam tersi şekilde ilerliyor ve ödenek ve gerekli destek sağlanmıyor ekiplere ve yıllar sonra tekrar Alman bir ekip geliyor, bu bölgede çalışmaya başlıyor. Ben size bir şey anlatayım mı? Buyurun hocam, anlatın. 2010'da Altaylar'da bizim Altayların en yüksek bölgesi, Doğu sınır bölgesinde petroglif çalışmalarımız var ve aynı bölgede de çalışan Fransız arkadaşım Jean-Pierre Giscard ve ekibi, Moğol ekibi çalışıyor. Dedi ki bak, dedi orada pazarı kurganlarını kazıyorlar. Bunu her fırsatta da anlatırım. Bak dedi, o pazarı kurgan, gördüğün kurganlarda iskeletler falan duruyor da çıkmamış. Onlar diyor Avrupalı. Onlar Hint Avrupalı. Ben de dedim ki ya nasıl Avrupalı ya? Bu pazarlık kültürü Avrupalı olması mümkün değil. Yani bulunduğumuz yer 2700-3000 metre yüksekliklerde bölgenin yerli halkının kültürü orası. Yani kitapta da onu detaylarıyla, en uzun bölüm pazarlık bölümüdür bu kitapta. Burada da herkes okuyabilir. Mümkün değil dedim. Bunlar Mongoloid Türk. Yok dedi. Öyle değil. Ben dedi burada işte şu kadar euro harcıyorum. Benim harcadığım yerde, benim para verdiğim yerde benim lafım geçer. Aynen böyle. Yani espriyle karışık tabii. Yani bu uluslararası ilişkiler. Biz ne yazarsak o olacak. Yani ben de dedim ki o gün parayı veren düdüğü çalar. Şimdi kazı yeri kimin elindeyse o yayını yapar. O yayında ne istiyorsa onu yazar yani. Şu önemli olmayabilir bizim için. Şu. Diyelim falanca kazı başkanı Göbekli Tepe'yi kazdı. Dedi ki ya bu işte Hint Avrupalıların en erken tapınak merkezidir. İşte yaşam merkezidir filan. Tamam, hiç kimse buna bir şey söyleyemez. En üst düzeyde adam bunu söylediği zaman bunu herkes kabul eder. Nereye kadar gider bu biliyor musunuz? Yani bu ta 1. sınıf arkeoloji öğrencisine kadar gider ve onun kafasında Göbekli Tepe'nin sakinleri Avrupalıydı der. Bu kim için önemli? Yani kimler için önemli? Benim için önemli. Niye önemli? Ben bunların araştırmasını yaptım ve doğrusunu bu kitapta yazdım. Bir başkası için önemli mi bilmiyorum. Ama bir şey söyleyeyim. Almanya'da olsa, şimdi Alman kazıları olduğu için söylüyorum. Almanya'da olsa biz değil 300 euro, 300 bin euro, bilmem 3 milyon euro ne verirsek verelim, o adam onu da verdirmez, orada kazı yaptırmaz, kendi yapacağını yapar. Böyledir. Yani sahiplenmek aslında bir bakıma. Yani topraklarında. Yani. Buna göre bir politika çizmek önemli diyorsunuz bu noktada. Şöyle yani onun ya Göbekli Tepe Avrupalıların kültürüdür.
Ama önemli değilse o zaman söyleyelim, biz de öğrencilerimize söyleyelim. Ya gördüğünüz T monolitler tamamen Avrupa'nın şeysi, kültürüdür. Ana yurdumuz aslında onların ana yurdu mu diyelim diyeceğiz? yani bir sakınca yoksa diyelim. Yani ama arkeoloji nedir biliyor musunuz? İşte bunun yani o bölgenin kültürünün ne olduğunu, ne olmadığını ortaya koymaktır. Ama parasını veren onu söylüyor. O da herkes onunla ilgili olan herkes onu kabul etmek zorunda kalıyor. Şimdi bu kitap, bu Türk-Altay Kuramı kitabı neredeyse 22 yıllık bir kitaptır. Ve bu kitap bu hipotezlere karşı çıkıyor. Yani kanıtlarını ortaya koyuyor. Diyor ki bu söylenenlerin bütünü yalan, hikaye ve doğrusu da budur diye ortaya bir şey atıyor. O zaman şöyle devam edelim hocam. Yeni Seylan'a ana yurttan bir kol olarak uzandık, uzun bir yürüyüşe başladık. Türkler ilk nerede görülüyor? Hangi bölgede? Yerleşik düzende mi? Göçebe mi? Nerede görebiliyoruz? Ana yurt olarak, tam olarak Anadolu'yu ne zaman söyleyebiliyoruz? Evet, şimdi hemen şunu söyleyeyim. Aslında Deniz Hanım söyleyecek o kadar fazla şey var ki yani nereden bağlayıp nereden girip nereden Söyleyelim çıkacağımızı hocam, zamanımız var. tabii şaşırıyoruz. Konuşalım. Şimdi ben bazı kavramları düzeltmek istiyorum. Yani ukalalık da yapmak istemiyorum aslında. Çünkü ben yıllardır kendi projelerimi uyguluyorum ve yabancı arkeologların yaptığı projeleri de takip ediyorum. Onların kazılarına katılıyorum. Birlikte oturuyoruz, sohbetler ediyoruz, tartışıyoruz filan. Böyle ortamlardayım. Yani Türk tarihini araştırmak için gerekli olan ne varsa onları yapıyorum. Buradan oturduğumuz yerde olmaz. Araştırmak olmaz. Şimdi Türk tarihini ben iki bölüme ayırıyorum. Birincisi yazılı belgelerin gösterdiği tarih, Türkler diyorum ona. Ya bu çok önemli. Şimdi bizim bir grupla anlaşamadığımız nokta bu. Ondan öncesine de Türk dili konuşan halklar diyorum. Bana diyorlar ki neden Türk dili konuşan halklar diyorsun? Niye direkt Türk demiyorsun? Bu mümkün değil. Mümkün olan yani Türk lafının ortaya çıktığı o Tonyukuk sitelinde o Türk lafı var. O Türk biz Tonyukuk'tan neredeyse 1000 yıl öncesine atıyoruz. Kazakistan'da Issık Kurganı'nda bulunan bir gümüş kase var. Gümüş kasenin üstünde Türk runik harfleriyle yazılmış bir şey var, yazıt var. Bu da milattan önce 5. yüzyıl. Milattan önce, bakın milattan önce 5. yüzyıldan itibaren Türkler diyebiliyoruz. Türkler. Yani geç İskit dönemi, pazarlık döneminden itibaren Türkler diyebiliyoruz. Ama ondan öncesine Türk dili konuşan halklar demek zorundayız. Çünkü prehistoriye giriyor ve yazılı belge olmadığı için de ve dağınık çok geniş bir alana kültür yayıldığı için de Türk dili konuşan halklar diyoruz. Şimdi şöyle bir laf var. Türkler 1071'den önce Anadolu'da. Ya bu o kadar şey bir laf ki yani çok esnek göreceli bile. Neye göre 1071'den önce neye göre yani gönül istiyor ki daha önce olsun, daha da önce olsun. 1071'den ne kadar önce olsun? Yani ben diyeyim 5000, sen de 10.000. Bunları çeşitli şekillerde erkene götürebiliriz. Ama biz bunları Türk-Altay kuramında sisteme oturttuk.
Şimdi Türkler lafını milattan önce 5. yüzyıldan sonra rahat kullanabiliyoruz. Ama 5. yüzyıldan, yani bu yaklaşık 5. yüzyıl, daha erkeninde bunu çok kolay kullanmamız mümkün değil. Bakın, arkaik Lena Yenisey kültürü diye bir kültürü var. O haritayı, göç haritasını getirirsek orada çok net bir şekilde görülüyor. Arkaik Yenisey Lena bölgesi bizim Türklerin ana yurdu olan bölge. Milattan önce 12. binde artık Anadolu'ya olan göçler tamamlanmış. Anadolu'ya doğru, yani ana yurttan çıkmış artık göçler. Bu ne kadar sonra Anadolu'ya, yakın doğuya ulaştığını biz biliyoruz. Milattan önce 8. binlerde, Neolitik dönemlerden itibaren oraya ulaştığını biliyoruz. Şimdi ve hemen Sümer-Türk bağlantısına da burada değineyim. Evet. Şimdi Sümerler Türk müydü? Sümerler Türkçe mi konuşuyordu? Bağlantısı neydi? Evet. Yani şimdi Sümerce'yi iyi kötü okumuş, bilmiş bir çivi yazısı uzmanı olarak Sümerce'nin Türkçe ile sadece, yani eklentili bir dil ve aralarında ortak sözcükler barındıran iki dil olma özelliği dışında bir bağlantısını göremiyoruz. Yani Sümerce Türkçe değildir, Türkçe Sümerce değildir. Yani Hattice ve Hurice'yi de aynı şekilde ifade edebiliriz. Ama bu kadarla sınırlı değil. Şimdi bir başka açıdan bakmamız lazım. Şimdi bence demeyeyim artık, Türk Altay kuramına göre Sümer dilinin kökeni arkaik Yenisey Lena kültürüne dayanıyor. Oradan çıkmış bir kültür. Yani bunun aksini herkes iddia edebilir. Ama antitezi ortaya konana sürülene kadar da bu geçerliliğini koruyacaktır. Şimdi o yıllardan itibaren o uzun binlerce kilometrelik yolu kat edip yakın doğuya gelen, Mezopotamya'ya gelen Sümerlerin ne kadar Türk olduğunu, Türkçenin de ne kadar Sümerce'ye yakın olduğunu ben size bırakıyorum. Yani okuyucuya, seyirciye bırakıyorum. Ama şunu söyleyebilirim. Yani bugün elimizde bir Sümerce metni, Türkçe metinle karşılaştırdığımız zaman Sümerce farklı bir dil, Türkçe farklı bir dil. Nasıl oluyor bunu? Ben hemen söyleyeyim. 12. binlerde Yenisey Lena bölgesinden kopup ayrılan kültürler 12. bin öncesinde aynı dil iken, bakın aynı dil iken derken Sümerce, Hattice, Hurice, Dravit, Türkçe bizim bildiğimiz, yani Altay Türkçesi, aynı iken, aynı tek bir dil iken, tek bir etnik grubun konuştuğu dil iken 12. milattan önce 12. binden sonra ayrılmış ve aradan en az 6. bine kadar 6000 yıl geçmiş, farklı diller olmuşlar. Farklı diller olmuşlar. Şimdi Türkçenin Sümerce ile ne kadar ilişkili olduğunu ben şeye bırakıyorum. Okuyucuya, seyirciye bırakıyorum. Çok da güzel anlatmışsınız o bölümü, uzun uzun. Kitapta bu bölümü okuyabilirler. Şuraya gelelim o zaman. İskitlerin de Türklerle bir bağlantısı var mıdır diye sorsam size. Tabii Türk ki var. müdür? Tabii ki vardır. Tabii ki Türktür. Yani Türk diyebiliyoruz. Niye yani bu kadar? İskitleri. Niye bu kadar net söylüyorum? Şunu söyleyeyim. Şimdi İskit bizim bildiğimiz Grek kültürüne yakın. İskit kültürü değil. Yani Grek kültürüne, yani Grek coğrafyasına yakın Güney Rusya İskit kültürü
İskit kültürünün kökeni değil. İskit kültürünün kökeni Sibirya'dır. 10. bine dayanır. Ve bizim bildiğimiz Güney Rusya'daki en baba İskit merkezlerinin karbon 14 tarihlemelerinin 8. yüzyıldan, bilemediğiniz 9. yüzyıldan daha erkene tarihlenmesi mümkün değildir. Bunun bugün en büyük, yani en önemli uzmanlarından biri olan Nikolay Bokovenko da benim arkadaşım. Kültürün kökeninin Altaylar olduğunu o kadar açık bir şekilde gösterdi ki. Yani hem tarih olarak, hem stil olarak, hem de yerleşme yerleri ve oradan çıkartılan arkeolojik belgeler olarak, yani kökeni Altay'dır. Yani Güney Rusya değildir. Şimdi İskit kültürü ile bir başka kültürü karşılaştıracaksak bu kültür Karasuk kültürü olur. Karasuk kültürü Altaylar'da İskit kültürünün bir önceki evresine ait kültürdür. Benim yüksek lisans öğrencim Ahmet Bayburt şimdi izliyordur bizi. Onun çalıştığı bir konudur. Önemli bir konu. Karasuk kültürü ile İskit kültürü arasında bir bağlantı var. Bu bir. Şimdi bırakın şimdi Güney Rusya'daki İskit kültürünü. Esas Sibirya'daki, esas köklerinin bulunduğu topraklardaki İskit kültürüne bakıyoruz. Bir önceki, yani milattan önce 15. 10. yüzyıllara tarihlenen Karasuk kültürü ile İskit kültürü arasında bir bağlantı var. Arkeolojik bir bağlantı var. İskit kültürü ile, bakın oradaki Sibirya'daki diğer bir varyantı Tagar kültürüdür. Tagar kültürü İskit kültürünün şeyidir. Bir versiyonudur. İskit kültürü ile onun devamı olan Pazarık kültürü, Pazarık kültürünün devamı olan Taşlık kültürü arasında mükemmel bağlantılar vardır. Yani arkeolojik kültür olarak bağlantılar var. Kopuk değildir bunlar. Hepsi birbirine eklentili, halka gibi. Yani birbirleri zaten bu kitabında Türk Altay kuramının amacı da bu kültürlerin birbirine nasıl bağlandığını göstermektir. Yani arkeolojik kültürün, arkeolojik belgeler üzerinden yapılan araştırmalara dayanan bu bağlantıların nasıl, bu kültür halkaların birbirine nasıl bağlandığını göstermektir. Dolayısıyla İskit kültürü Karasuk kültüründen, Karasuk kültürü bir erken kültür olan Okunye kültüründen birbirlerine nasıl bir bağlantıyla, geçişle bağlandığını, geçtiğini gösteren bir sürü arkeolojik belgeler var elimizde. Dolayısıyla İskit kültürü bölgenin Türk halklarının, Türkçe konuşan diyelim, Türkçe konuşan halkların özgün kültürüdür. Ve hemen şöyle bağlayayım. İskit kültürü hayvan stili tırnak içinde söylüyorum, denilen bir stil ile, evet görüntüde İskit kültürüyle ilgili bir şeyimiz var. Bütün dünyaya, yani bütün dünyaya yayılan, doğuda Çin'in merkezi ovalarına, güneyde Tibet'e kadar ve batıda Karpatlara kadar, Kafkasya'ya kadar yayılan muazzam bir kültür. Bu göçler son dönem göçlerdir, 4. göçler. 3. göçler Karasuk kültürüdür. Karasuk kültürü göçleri bir sonraki İskit göçlerinin tetikleyicisidir. Birbiriyle sıkı bağlantıları vardır. Dolayısıyla bu kültürler Altay kültürleri olarak birbirlerinin devamı, ardılı ve öncülü kültürlerdir ve bunlar tek dil konuşan halkların kültürüdür. Tam da bu noktada evet, simgelere geçmişken hazır. Oraya gelelim istiyorum. Türklerin en eski hayvanı
Gerçekten kurt mu hocam? Şimdi bu kurt hakikaten efsanelerde, o konuya fazla girmeyeceğim. Beni aşan bir konu. Kültürlerin içinde kutsanmış bazı şeyler olur. Özellikle hayvanlar tasvir edilerek ve bu tasvirler de tekrarlanarak ifade edilir. Bunların içinde kurt yok. Şimdi klasik Türk dönemi dediğimiz Göktürk döneminden başlıyoruz. Ta Okunye, hatta Okunye, Proto Okunye dönemine kadar yaklaşık 2000, 3000, 4000 yıllık bir evrede biz kurt tasvirine maalesef rastlamıyoruz. Şimdi tasvirli eserler en yaygın biçimiyle petrogliflerdedir, kaya resimlerindedir. Ondan sonra plastik eserlerdedir. Bu işte heykel gibi ya da yüksek kabartma, alçak kabartma eserlerdedir. Ya da madeni eserlerdedir. Bunların, bakın en az 3 tane grup saydım size. Bunların içinde bugüne kadar benim gördüğüm, tespit ettiğim hayvanlar arasında kurt yok. Kurt Ne var yok. peki hocam? Kurt yok. Ne var? Keçi var, geyik var, at var. Keçi, geyik ve at. Evet. Yani ben size bırakıyorum Şurada bu konuda sizin. Evet. Aha. Bir bölüm okumak istiyorum ben kitaptan buradan hareketle. Türk halk ayakları için sırasıyla geyik, at ve dağ keçisi şunları ifade ediyor diyorsunuz. Geyik, dünü, soy hatıralarını, ata kültürünü, öbür dünyanın geçmişini, göğü. Atsa bugünü, orta dünyayı, yeri ifade ederken dağ keçisi yarını, öbür dünyanın geleceğini temsil ediyor. Evet. Buradan tekrar yola çıkacak olursak, Türklerin en eski inanışları arasında neler var? Bunları nasıl söyleyebiliriz? Evet. Şimdi bunu bir kere ortaya koyalım. Şimdi ben arkeoloğum ve arkeolojik belgelerden hareket ediyorum. Ve arkeolojik belgeler ne diyorsa onu söylüyorum. Yani benim görevim bu. Bir başkası da filolojik belgeleri şey yapar, falan analiz eder, onu söyler. Benim görevim bu. Ve ben diyorum ki kurt benim incelediğim belgeler arasında tasviri yok. Petrogliflerde ağırlıklı olarak geyik var. Az önce söyledim. Bu geyik, at, dağ keçisi üçlemesi çok önemli. Bu kitapta ben bunu detaylarıyla inceledim, yazdım. Bunu da bana yazdıran bugüne kadar incelediğimiz arkeolojik belgelerin sonucudur. Şimdi en erken tasvirli eserlerin verildiği dönem Okunye dönemidir. Yani milattan önce 3. bin yıl Tunç Çağı kültürü, yani Altaylar bölgesinin. Burada koç var. Örneğin koç var. Anıtsallaştırılmış büyük heykeller var. 2 metre, 3 metre, 4 metre boyunda Okunye dönemine ait. Rejiden arkadaşlar bulabilirlerse Okunye heykellerini gösterebilirler. Koç heykelleri var. Ondan sonra ki dönemde Karasuk'ta at tasvirleri var. Tunç hançerlerin başlıklarında atın kendisi ya da at başı tasvirleri var. Ve ağırlıklı olarak milattan 3. bin ile milattan sonra 1. bin arasında bu geniş 2000-3000 yıllık dönem içinde de petrogliflerde de yüzlerce, binlerce, yüz binlerce Altay bölgesinde geyik var, at var, dağ keçisi var. Ve bu üçleme aynen devam ediyor. Bu pazırık dönemine ait bir ahşap eser. Koç tabi. Pazırık dönemi de koç için çok önemli. Yani koç, geyik ve at kutsanmış 3 hayvandır. 3 hayvandır ve ben bu nedenle geyik, koç, atı Türk üçlemesi olarak veriyorum ve bunun nedenlerini de detaylarıyla yazıyorum. Yani şöyle bağlayalım. Belki
geç yazılı belgelere göre, efsanelere göre kurt Türklerin kutsal hayvanı olabilir. Bu doğru olabilir. Ama arkeolojik belgeler bunu böyle söylemiyor. Benim görevim de bunu burada ifade etmek. At, dağ keçisi ve geyik üçlemesi Türk Altay kuramına göre Türklerin kutsal hayvanı, üç kutsal hayvan. Üçleme olarak Vazgeçilmez hayvan. Nedir? Ben söyleyeyim size. Pardon. Şimdi at hızlı bir hayvandır. Hızlı bir hayvandır. Dağ keçisi yabanidir. Dağ keçisi yabanidir. Bakın. Yabani hayvanlar Türk kültüründe kutsanmış hayvanlardır. Yani bunu özellikle altını çizerek söylüyorum. Yabani hayvanların kurban kanı evcil hayvanların kurbanlık döneminde, kurban edildiği döneminde yabani hayvan kanı kullanılır. At zaten güncel bir hayvandır ve at ölen Türklerde ölen bireyi öbür dünyaya taşıyan, kimi zaman arabasıyla birlikte öbür dünyaya en hızlı bir şekilde taşıyan hayvan olması bakımından önemlidir. Geyik aynı şekilde, koç da yabani hayvan olma özelliğini koruduğu için aynı şekilde önemlidir. Tagar tipi uzun saplı çekiç biçiminde bir savaş baltası bulunan bir resmimiz vardı. Bakın bu milattan önce 2000'lere ait bir koç heykeli, şu anda rejinin gösterdiği. Bu çok önemli. Yani bu 2,5-3 metre boyunda Minusinsk Müzesi'nde maalesef yatırılmış bir şekilde. Bakın altıda korozyon tabakası var. Sudan falan etkilenmiş. Bu aslında dikilmiş durumdaydı. Böyle de bizim bir takım paranoyalarımız da oluyor bazen. Bu niye dikilmedi filan diye de bayağı bir böyle itirazlarımız da olmuştur. Peki biz Türkler Avrasya'ya indikten sonra ilk toplumsal düzenimizi nerede kuruyoruz hocam? Yani şimdi ben bir bilim insanı olarak şunu söylemeyeceğim. Yani Türkler 1071'den önce Anadolu'ya geldi falan demeyeceğim. Bakın ben Türklerin demeyeyim de Türk dili konuşan halkların kökenlerini milattan önce 12. bin yılın öncesindeki arkaik Yenisey-Lena kültürünün diline bağlıyorum. Şimdi bu kültürün ifade ettiğim yıldan hemen sonra Anadolu'ya geldiğini söylüyorum. Şimdi bu ne kadar Türklerin Anadolu'ya gelişinin tarihinin 1071'den öncesi olduğunu gösterir, ne kadar göstermez. Ben bunu okuyucuya bırakıyorum. Şimdi kısa bir aramız var o zaman. Bir ara verelim, tekrar birlikte olacağız. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çok özür diliyorum. Hatam programın başında bir hashtag'imiz vardı. Söylemeyi unuttum ben. Türklerin bilinmeyen tarihi hashtag ile Semih hocamıza aslında sormak istediğiniz soruları hala sorabilirsiniz. Programımızın bu bölümünü bu hashtag'e gönderdiğiniz sorulara ayıracağız. Hocamız da sizden gelen soruları yanıtlamaya çalışacak. Eğer hocam müsaade ederseniz ben ilk soruyu söylemek istiyorum. Erim Eregüler size şöyle bir soru sormuş.
Bize neden okul çağında bunlar anlatılmıyor? Neden kendi öz tarihimizi ve nereden geldiğimizi bilmeden büyüyoruz? Anlatılanları birçok tarihçinin dahi bilmediğinden eminim demiş. Evet, şimdi şöyle, bugüne kadar çok önemli tarihçilerimizin yazdığı kitaplar var. İslam öncesi Türk tarihiyle ilgili kitapların var olduğunu biliyoruz. Bunlar elbette çok önemlidir. Ama yeterli değil tabii. Şöyle yeterli değil. Türk tarihi oturduğumuz yerde Türkiye'den yazılacak bir şey değil. Türk tarihinin kaynakları Sibirya'dadır. Hatta bizim teorik olarak gösterdiğimiz Yenisey Lena alanlarındadır. Henüz oraya gidip kazı yapmış değiliz. Ama bizim yoğun olarak çalıştığımız Sibirya, Moğolistan bölgesindedir Türk tarihi. Oralara gitmeden, yani işin açığı bu, orada bizim yönettiğimiz kazılar yapmadan, kazıların sonuçlarını değerlendirmeden Türk tarihinin yazılacağını beklemek saflık olur. Yani bunu da hemen burada ilave edelim. Bugüne kadar özellikle 1940'lı 50'li yıllarda yazılmış olan İslam öncesi Türk tarihi kitaplarına tabii ki saygı duymak lazım. Ama onların devri şu anda kapandı. Bu konuyu ben 10 yıl, 11 yıl önce yazdığım makalelerimde belirtmiştim. Türk Altay kuramında da ayrıca belirtiyorum. Bir kez daha söylemem gerekiyor. Türkolojinin, Türk tarihinin geleceği yer altındadır. Türk tarihinin geleceği arkeolojik çalışmalardadır. Bunu yaparsak zaman kazanırız. Yapmazsak bizim 10 yılda, bir yılda yapmamız gereken, bir yılda yapacağımız işi benim gibi 10 yılda, 20 yılda anca yaparız. Yani niye yok? Bu yüzden yoktu. Ama şimdi elimizde önemli bir kaynak var. Türk Altay Kuramı gerçekten önemli bir kaynaktır. Benim doktora çalışmamdan, doktora tezimden bugüne kadar gelen süre içinde 21-22 yıllık süre içinde yaptığım teorik ve arazi uygulamalı çalışmalarımın bir sonucudur. Ya tabii bu işte benim kitabım iyidir. Türk tarihinin erken evrelerini yazdık filan. Bunlar tabii geçerli şeyler değildir. Yani bunları önümüzdeki 10 yıllık, 20 yıllık, 50 yıllık süreçte insanlar değerlendirecektir. Ve kitabın, yaptığım çalışmaların değeri de o dönemde ortaya çıkacaktır. Ama şu önemli, artık harekete geçme zamanıdır. Biz yapacağımızı yaptık. Bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz. Elimizdeki imkanlar el verdiğince. Ama bundan sonra daha farklı bir şey bekliyorum ben. Genç araştırmacılara daha farklı bir Türk dünyası araştırmaları alanı bekliyorum. Bundan sonra çok daha önemli araştırmalar yapılması için önümüzde bir Türk Altay Kuramı gibi bir kitap var. Tam da bu noktada genç araştırmacılara tavsiyelerinizi alsak. Geri gelmişken. Evet. Sonra sorularım olacak tekrar. Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim. Benim 3-4 tane doktora yüksek lisans öğrencim var ve hiçbiri de biri dışında arkeolojiden gelmiş değil. Bu işi çok sevdiği için bir ikisi tarih bölümünden, biri bir başka bir branştan gelmişler. Hemen söyleyeyim, sevgili Barış, Ayça ve Ahmet, bu konuyu bilenler zaten biliyor. Bu elimizdeki Toynukuk 2015 Moğolistan'da yaptığınız çalışmaların. Evet, 2015 döneminde yaptığımız Toynukuk çalışmaları ve Türk Altay Kuramı kitabını da büyük ölçüde birlikte yazdık. Yani bu çocuklarla birlikte yazdık. Bunlar son derece önemlidir.
Ve önümüzdeki 10 yıl, 20 yıl, 30 yıl döneminde bu insanlar erken Türk tarihini yönlendirecek insanlar olacaktır. Yani bunu güvenle söylüyorum. Bu yönde çalışacak yeni araştırmacılara ben şunu öneriyorum. Bir kere yoğunlaşmaları gerekiyor. Konuya kendilerini tamamen vermeleri gerekiyor. Bu ne demektir? Günde 8 saat, 10 saat, 18 saat çalışmak demektir. Yeni diller öğrenmek demektir. İngilizceyi çok iyi bilmeleri lazım. İlave olarak Rusça bilmeleri lazım. Mümkünse Çince bilmeleri lazım. Ama şunu da ben hemen hatırlatayım. Yani ilave edeyim. Yani yeri geldiğinde bazı araştırmacılar işte birkaç dil bilmeden, şunu bilmeden, bunu bilmeden araştırma yapılmaz da bilmem ne filan böyle şeyleri ben çok fazla doğru bulmuyorum. Ve ben şunu soruyorum. Son 5 yıl içinde ne keşif yaptın? Yani bunu söyleyen, söylemeyen ya da başka herkes için söylüyorum. Son 5 yıl ya da 10 yıl içinde ne keşif yaptın? Şimdi bunları yapmak ayrı şey, dil bilmek ayrı şey. Ya ben Hititçe biliyorum, Akatçe biliyorum, Sümerce biliyorum, Latince biliyorum, İngilizce biliyorum. Okuduğumu, yazdığımı anlayacak, yazabilecek şekilde Rusça biliyorum. Yani Hititçe benim nerede acaba düşünüyorum, yani nerede benim işime yaradı, ya Akatçe ya da Sümerce nerede işime yaradı? Ya mutlaka yaradı. Latince nerede işime yaradı diye düşünüyorum. Ya bakıyorum benim en fazla işime yarayan İngilizcedir, Rusçadır. Yani artık dünya öyle bir hale geldi ki yani İngilizce dilinde yazılmayan hiçbir şey kalmadı artık. Yani eski dilde yazılanların çevirileri de dahil olmak üzere. Yani İngilizceyi bilmek lazım. Ve oturduğunuz yerde yazamazsınız. Yani Türk tarihini yazamazsınız. Şimdi benim şöyle diyelim, yani yaptığım çalışmalarım burada övecek falan değilim. Yani çok da bu konularda hevesli bir insan değilim. Yakınımdaki insanlar bilir. Binlerce, yüz binlerce dolar var benim yaptığım çalışmalarda. Yüz binlerce dolar var. Bir sürü hayat var. Ölümler var. Yani çalıştığım projelerde ölümler var. Kazalar var. Tehlikeler var. Kütüphane çalışmaları var. Aylar var. Yıllar var. Yani bunlar kolay elde edilebilecek şeyler değil. Ya bir TÜBİTAK projesini yapmak o kadar zor bir şey ki. Bir TÜBİTAK'a bir proje vermek, hazırlamak ayrı bir şey. Oradaki kurullardan o projenin geçmesi ayrı bir şey. Yani bunları arazide uygulamak ayrı bir şey. Yani çok zor şeyler bunlar. Yani bir tek başına bir insanın kişisel gücüyle bunların hepsinin periyodik olarak yapılması gerekir. Bunu yapmak hakikaten kolay bir şey değil. Yani bunları göğüslemek lazım. Yurt dışına çıkmak lazım. Orta Asya'ya gitmek lazım. Benim gittiğim bölgelere mutlaka gitmek lazım. 10 dolara, 20 dolara adam öldürülen yerlerde çalışmak lazım. Kazalarda böyle şoförünüzün, rehberinizin canınıza kastettiği ekspedisyonlara katılmanız lazım. Yani bunlardan yılmamanız lazım. Örneğin, yani kendimi burada acındıracak halde değilim. Yani yapacağımı büyük ölçüde yapmış bir bilim insanı olarak ben rahat. Ama her ekspedisyon döneminde sonunda, yani Haziran sonunda çıkarız, Ekim'in başında döneriz. Her seferinde yemin ederim bir daha gidersem şöyle olur, böyle olur falan diye. Çünkü yani 50 bin tane kaza geçirmişiz, canımıza kastedilmiştir. Yani bir sürü kötü deneyimler yaşarız. Ama yaptığımız çalışmaların sonuçları, verdiğimiz makaleler, konferanslar filan bizi öyle bir yüreklendirir ki ertesini Mart'tan itibaren burnumuza artık Altayların toprağı, otu bilmem nesi kokmaya başlar.
Böyle olmak lazım. Yani şöyle söyleyeyim, yani Türk Altay Kuramı benim bir kitabım falan değil. Yani ben yazdım, attım bir kenara. O bir olgudur. Yani bundan sonra tartışılacaktır filan. Bir sürü insanın burada emeği vardı. Bir sürü ön söz, 8-10 sayfa ön sözde yazdığım gibi. Yani bunun üstüne taş koymak lazım. Bunun üstüne taş koymak da benim söylediğim şeylerin üstüne çıkmak lazım. Bunun içinde 3 tane TÜBİTAK projesi var ve sayısını hatırlayamadığım üniversitemin desteklediği BAP projesi var. Var da var. Yani bunun üstüne çıkmadıkça oturduğunuz yerden masa başında Türk tarihini yazmanız mümkün olmaz. Hemen antiparantez şunu da ilave edeyim. Bu konuda Türkiye'de yani yurt dışına çıkar ya da çıkmaz Türk tarihiyle ilgili çok değerli araştırmalar yapan araştırmacılar da biliyorum. Kimini tanıyorum, kimini uzaktan yayınlarıyla tanıyorum. Hepsinin kendi alanında yaptığı şeylerin değeri, ben bunu küçümsemiyorum. Zaten Türk Altay Kuramı'nı baştan sona okuma şanssızlığına diyorum. Çünkü kolay bir şey değil hakikaten. Ben gördüğünüz üzere sayfalarca not aldım. Evet, 1000 sayfalık bir keyifli. kitap. Ben bile bazen içinden çıkamıyorum. Bu kitabın üstüne çıkmak için hakikaten insanüstü bir güç harcamak lazım. Siz burada aslında bir çağrı yapıyorsunuz genç araştırmacılara. Bir kapı açıyorsunuz. Ben yanlış mı anlıyorum? Aynen öyle. Yani benim hedefimde Avrupalı spekülasyoncular var. Yani Hint-Avrupa hipotezlerin hipotezleri var. Benim hedefimde Türk araştırmacılar yok. Yani ben Türk araştırmacılarla, yani Türk tarihiyle ilgili çalışanlara alıp vereceğim hiçbir şey yok. Benim bütün kavgam Türk tarihi alanına, Türklerin alanına haksızca giren ve saçma sapan, desteksiz hipotezlerle o Türklerin oradaki varlığını yok sayan Avrupalı, yaşayan ya da ölmüş her neyse bu Hint-Avrupa hipotezlerini savunan insanlarla ilgili. Benim savaşım onlarla. Yani Türklerle bir şeyim, Türk araştırmacılarla yok. Ama benim esas hedefim yani çok zor aşamalardan geçmiş bir araştırmacı olarak Türkiye'de genç araştırmacıların bu alana yönelmelerini çok istiyorum. Tam da bu noktada şunu sorayım hocam. Türk Altay Kuramı uluslararası alanda nasıl yankılandı? Nasıl tepkiler aldınız? Ya şimdi ben şöyle söyleyeyim. Ben bu kitabı yazarken ön sözümde de belirttim. Yani şu anda yaşayan en büyük Hint Avrupacı savunucuları kimler varsa ben onların yani rahmetli Yelena Kuzmina olur ve yaşayan, şimdi adlarını söylemeyeyim, kitapta hepsi var. Bir sürü arkadaşım var. Yani yakın, bunların çoğu da yakın arkadaşım. Bunların ben zaman zaman bilgilerinden o kadar fazla yararlandım ki ve aramızda farklı fikirleri savunuyor olsak da aramızda en ufak bir sürtüşme yoktur. Şu anda Rusya'da, yani doğuda en yakın arkadaşlarım benim fikirlerime zıt olan fikirleri savunan, yaşayan en büyük Hint Avrupacılardır. Yani onlarla bir sorunum yok. Fakat esas sorunum onların tezleriyle, onların hipotezleriyle ve onların hipotezlerini böyle kıyasıya da çürütüyorum. Yani kitap, en azından kitap dahilinde çürütüyorum. Onlar da bunu saygıyla karşılıyor ve aramızda hiçbir zamanda en ufak bir sürtüşme, dostluğumuza, arkadaşlığımıza en ufak bir zarar geldiği de olmuş değil bugüne kadar. Konferanslara katıldınız bildiğim kadarıyla yakın zamanda ya da katılacak konferanslarınız var. Konferanslara tabii katılıyorum. Beni davet ediyorlar. Davet edildiğim toplantılara da tabii katılıyorum. Her toplantıya da katılmıyorum tabii. Yani bu da önemli. Artık yani bu konuma gelmiş bir şey olarak, bir araştırmacı olarak da ama ben toplantı düzenliyorum.
bizim 6 tane, ikisi yurt dışında olmak üzere Uluslararası Avrasya Arkeoloji Kongremiz var. Geçen yıl yaptık. Büyük bir otelde yaptık. Yani muhteşem bir toplantıydı. Avrasya Prehistoryası teması altında. Bunlar tabii çok önemli. Avrasya'da, Avrasya derken tabii yani Amerika'dan ta şeye kadar, Japonya'ya kadar konuyla ilgilenen kim varsa onları bir araya getiriyoruz. Ve bu bir araya gelme çok önemli. Burada yeni projeler tartışılıyor, yeni toplantılar, insanlar birbirlerine duyuruyorlar ve herkes birbirlerinin kazılarını, sonuçlarını tartışıyor ve birbirlerine yeni fikirler ortaya atıyor. Bu çok önemli. Yani yeni enerjilerin, yeni sinerjilerin doğması bakımından bu toplantılar çok önemli. Ve bir sonrasını da 2019'un Eylül'ünde yapmayı düşünüyoruz. O zaman onu da buradan ilan etmiş olalım. Sorularla devam edeyim mi hocam? Tabii. Mehmet Ciğerli. Hocam demiş, milattan önce 12.000-16.000'de Türk-Moğol-Macar ayrımının olduğunu düşünüyor mu acaba? Öyle düşünüyorsa neye dayanarak? Ya şimdi şöyle, ben kitabımda da belirttim. Milattan önce 6. 8. binlerde yani Neolitik kültürlerin, hatta bunu da daha erkene götürelim, 12. binlere götürelim. Çünkü o dönemde milattan önce 12. binlerde bunu herkes bilmez. Özellikle Türkiye arkeolojisi konusunda uzman bazı arkadaşlar da bunu bilmez. Buradan ilan edeyim. Dünyanın en erken seramik üretimi, bakın yani yaygın olarak seramik üretimi Sibirya'dadır. Sibirya'da yani bizim Yenisey Lena bölgesinde. Yenisey Lena bölgesindedir. Biraz daha uzağa gidersek işte Priamur, Amur bölgesinde o bölgededir. Şimdi milattan önce 12.000, 11.000, 10.000 bu dönemlerde seramikler üretiliyor. Şimdi bu seramik üretimi bize iki yönde yardımcı oluyor. Birincisi seramik üretilirken kullanılan teknik. Ya birkaç teknik var. Şimdi burada insanları şeye boğmak istemiyorum. Bu birkaç teknik sadece o seramiği yapan insanın ve o insanın ait olduğu grubun, sanatçılarının kendilerinin bilebileceği şeylerdir. Teknik olarak söylüyorum. Bezeme değil. Ayrıca bezemeler de var. Yani bu seramik yapım tekniği zaten hep elle yapılıyor. İlkel usullerde fırınlanıyor filan. Birbirlerine çok benzer. Bezeme teknikleri de %50 diyelim özgündür. Ama seramik yapım tekniği tamamen o kültüre aittir. O kültüre ait. O kültürün imzasını koyar. Yani etnik şeyini koyar. Bu şeylerden hareket ederek bir sonraki kültüre bağlanıp bağlanmadığına biz bakarız. Yani seramik bunun için önemlidir. Ve şöyle bir sonucu ben buradan müjdeleyeyim. Mesela en doğuda, Kamçatka bölgesine yakın bölgelerde, Amur bölgesinde Osipovka kültürünün ürettiği seramik tekniği ile, bezemeler ile bizim Yenisey, Lena bölgesindeki seramik üretim teknikleri, bezemeleri birbirlerine yakın. Tamamen yakın mı? Değil. Birbirlerine yakın. Yani teorik olarak bu iki kültür bölgesi arasında bağlantılar kurabiliyoruz. Nereye kadar? Milattan önce 6. bine kadar. 6. binden 4. bine kadar da Altaylar bölgesi ile Yenisey Lena bölgesi arasında bağlantılar kurabiliyoruz. Yani arkeoloğun yapabileceği bu kadar. Bundan fazlasını yapamaz. Çünkü kültür seramikten başka bir şey üretmiyor. Küçük buluntular vardır ama bölgesel olarak farklı olabilir. Ama seramik
çıkış noktasıdır. Şimdi ya bu kadarını söyledikten sonra dillerin ayrışımı işte Moğolca, Türkçe, Macarca, bilmem nece filan, bunların ayrışımı bambaşka bir olaydır. Biz Türk dili konuşan halkların dilinin ne olduğunu en geç dönemden alıyoruz. En erken dönemlere kadar arkeolojik belgeler üzerinden bir kurgu yapıyoruz. Yani bizim yaptığımız budur. Ha şöyle olabilir. O zaman şöyle söyleyeyim. Peki, Türkçe değil. Türkçeyi bir kenara koyalım, yok diyelim, yok sayalım. Bu kültür, bu tek tip kültürün adını ne koyacağız? O zaman herkes Moğol desin ya da Macar desin ya da başka bir şey desin. Ve bunu da kurgulasın, yazsın, böyle 1000 sayfalık bir kitap ortaya koysun. O zaman tartışalım böyle uzaktan. Yani bu seyircimiz için kesinlikle söylemiyorum. Yani ona yanıtımızı zaten verdik. Ama böyle bir iddiada bulunan bir araştırmacı olursa o zaman oturur güzelce yazar, koyar ortaya ya da konferansta iddia eder. Biz de ona karşılık veririz ya da veremeyiz, kabul ederiz, susarız. Bir soru daha var. İskitler bölümünde konuştuğumuz sırada aslında bir seyircimizden gelen bir soru. İskitlerle Türkler arasında bağlantı var diyor hocamız ama uluslararası kamuoyuna göre bu millet net Hint-Avrupalı göçerdir. Ya Hint-Avrupalı hem ırki hem dil olarak bunu bu şekilde söylüyorlar. Hocam bu konuya bir açıklık getirebilir mi acaba diye sormuş. Şimdi Hint-Avrupalı göçer diye nedir ya? Hint-Avrupa nedir ya? Şimdi şöyle bir şey söylerseniz anlarım ben. Başta da söyledim. Kitap zaten onun üstüne kurulu ya. Yani Hint-Avrupa nedir? Proto-Hint-Avrupa nedir? Az önce ben söyledim. Devamlılık hipotezi var ya. Devamlılık hipotezi orta paleolitiğe kadar gidiyor ya. Bu nedir biliyor musun? 126 bindi ya. Milattan önce 116 bindir ya. Nereye gidiyor? İnsan gakkuk diyor o zaman. Ne dediğini bilmiyor. Dil oluşmuş değil, birlik oluşmuş değil. Kültür belgesi yok. Bölgede kültür belgesinin ortaya çıkışının tarihi 40 bin, milattan önce 40 binden sonradır ya. Kültür belgesi diyoruz. Yani boncuktu, fil dişinden süs eşyalarıydı, bilezikti. Bunların çıkış tarihi milattan önce 30. binden daha erken değildir. Ya Sibirya'dan bahsediyorum ben. Hangi Hint-Avrupa kültüründen bahsediyorsunuz? İskit'e gelelim. Ya sadece İskit değil. Yani kusura bakmayın yapıyorum, sinirleniyorum ya. Önemli değil hocam. Ya sadece İskit değil. Bu adamlar İskit'e, onun öncesi Karasuka, onun öncesi Okunyev'e, bilmem neye, ıvıra zıvıra herkese, her şeye. Yani hiç kimse karşı çıkmıyor diye. Bu kadar da olmaz yani. Her şeye Avrupa, Avrupa, Avrupa. Nedir yani? Bunun kökeni nedir ya? Çıkış noktası nedir? Yani Hint-Avrupa dili diye bir şey yok. Proto-Hint-Avrupa dili diye bir şey yok. Hititçe diyorlar. Hititlerin. Ya Hititçeyi söyleyin o zaman. Ya Hitit'in kendi kültürü yok. Hitit'in arkeolojik kültürü yok. Yani Hitit'in arkeolojik kültürü olmadan bana Hitit'in öncesini nasıl tanımlayacaksın? Neolitik'e nasıl bağlayacaksın ya? Ben bunu anlamıyorum. İskit Avrupalı. Nesi Avrupalı İskit'in ya? Yani Herodot'un kırık dökük sağdan soldan topladığı, hadi gitti kendi topladı diyelim. 8-10 tane yer adı var, şahıs adı var ya. Ya bunların gakkuk diye bu analizlerini falan yaparsın ancak. Başka türlü bir şey yapamazsın. Ama öbür taraftan İskit'in kökeni var. İskit'in kökeni Yunanistan değil. Anadolu değil. Neresi hocam? Sibirya. Ya Sibirya bugün yaşayan en büyük İskit'in Taber'in araştırmacısı şakır şakır en son yazdığı makalelerde ya kendisi Rus. Ya İskit'in kökeni Sibirya'dır. Arjan'dır. Ondan önce bir sürü şeyler var orada. Yani buradan insanlar İskit göçleri diye bizim 3. dalga dediğimiz, Türklerin 3. dalga göçleri dediğimiz
göçler İskit göçleridir. İskit göçler batıdan doğuya gitmiyor. Var yoktan var olmuyor. Bunlar doğudan Altaylar bölgesinden çıkıyor ve Altaylar bölgesinden göçler ilk defa o zaman değil ki ya. Karasuk göçleri var. İskit'ten önce bakın 500 yıl önce Karasuk göçleri var. Karasuk göçleri arkeolojik belgelere göre konuşuyoruz. Ta Mavera Nehir'de var. Öbür taraftan Kuzey Çin'de var. Ve ta şeyde var. Hindistan'da var. Öbür taraftan Çin'de var. Merkezi ovalarda var. Karasuk göçleri bunlar. Karasuk göçleri öyle bir şey ki İskit göçlerinin öncül göçleri. Yani birbirine bağlı şeyler bunlar. Birbirinden kopartamıyoruz yani. Birbirinden kopartamıyorsunuz. Zaten kültür, arkeoloji kültürü olarak birbirleriyle bağlantılı bunlar. Bunların nasıl şey olabilir, Avrupalı olabilir onu anlamıyorum. Yani bir çıkış noktası olmayan bir Hint-Avrupa kültürünü İskit'e nasıl bağlıyorsunuz? Gözünü seveyim ya. Yani İskit bazı demeyeceğim. Yani bütün Ruslar ve bütün Batılı hepsini aşağı yukarı tanıyoruz arkadaşımız yani. Adamlar ya bunlar şimdi bakın milattan önce 1. bin kültürüdür İskit kültürü. Milattan önce 1. bin. Binde başlar böyle gider. Ta 500'e milattan sonra 2. yüzyıla kadar gider İskit kültürü. Sarkar gider. Şimdi bunun çağdaşı ne var? Yakın Doğu'daki ne var ya? Güney Rusya'da ne var? Ya bir Grek var. Hitit'i boşver. Hitit zaten kalkmış gitmiş. Bir Pers var. Şimdi Pers yerleşik kültür. Adam saray kuruyor bilmem ne yapıyor. Teknoloji üretiyor. Yunan'a bakıyorsun o aynı şekilde. Yani İskit bunlarla nasıl aynı etnik kökenden olur ya? Bunların dilleri farklı. Birbirleriyle bağlantıları yok. Yerleşik kültür var, bir tarafta göçebe kültür var. Gözünüzü seveyim, yapmayın. Siz bu Sibirya'dan göçleri anlatırken Amerikan yerlilerinin atalarının da Sibirya'dan göçtüğünü Vallahi Deniz Hanım çok sinirlendiğinizi ben biliyorum. Sinirleniyorum yani. Hayır şöyle sinirleniyorum. Yani böyle hani kahvehanelerde, lokallerde, dernek bilmem toplantılarında falan böyle harala gürele yapılır da ya bir adam da çıksın bir söylesin bir şey yapsın gözünü seveyim ya. Bir yazsın. Türk tarihçiyim diyorsun, bilmem ne orta çağ tarihçisiyim diyorsun, eski çağ tarihçisiyim diyorsun. O zaman yaz arkadaş ya. Ben miyim yani bu şeyin tek sorumlusu? Yani bir şey yapın, bir destek verin. Neymiş? O dile dair bir takım şeyler. Yani dille olmaz bu. İskit'in dili yok. Yani yazılı dili yok İskit'in. İskit'in kırık dökük, Herodot'un tarihine yansımış şeyler var. Bunun analizini Batılılar farklı yapıyor. Ondan sonra bir şeyler Tatar bilim adamları Türkçe yapıyor. Ya bu kadar. Sen oraya, sen oraya. Ya her ikisi de bir Türkçe temelinde yapıyor. Biri Hint-Avrupa Yazı dilinde sistemleri var mıydı yapıyor. peki hocam? Ya bunlara bakmayacağız. Arkeolojiye bakacağız. Deniz Hanım. Arkeolojik kültürüne bakacağız. Dil yok. Yazılı belge yok. Yani Hititçe Hitit. Akatçe Akat. Sümerce Sümer. Ama İskitçe yok. Ya bir iki kırık dökük dile dair belgelerle bunların etnik kökenini belirleyemeyiz. O zaman gidip arkeolojik kültürlerine bakacağız. Arkeolojik kültürlerine bakmakla olmaz. Öncesine ve sonrasına bakacağız. Bir bağlantı var mı yok mu? Ya bunların kökeni nerede diye oraya bakacağız. Adam İskit, peki Karasuk ne? Şimdi bakın bu çok önemli. İskit Avrupalı, tamam. Karasuk ne? Karasuk da mı Avrupalı? Ya bu adamlar beyaz değil. Mongoloid. Yani çekik gözlü adamlar. Hemen ilave edeyim. Türk Altay Kuramı kitabının en önemli tespitlerinden biri Türk tipini antropolojik olarak, bilimsel olarak tanımlaması bu kitapta var. TAF diyoruz buna. Türk Altay Antropolojik Formasyonu diyoruz. Bunu tanımladık. Bu neye göre, kafaya göre tanımlamadık bunu. Antropolojik çalışmaların sonuçlarına göre. Kim yapıyor bu antropolojik çalışmaları? Ruslar yapıyor. En güvenilir araştırmacıları yapıyor. Ona göre yaptık. Nedir bu Türk tipi? Tam Mongoloid değil. Beyaz da değil.
Karışın da değil. Ha, bazıları mix falan diyor. Ya bunlar beyazlar gelmiş, Mongoloid'le karışmış. Yok ya, hemen öyle ezbere şey yok. Araştırdık bunu. Yapılan çalışmalarda ta nereye kadar gidiyor biliyor musun? Ta 17. 16. binlere kadar gidiyor. Ve o bölgede, yani bizim Anayurt dediğimiz Yenisay, Lena bölgesinde bulunan bir iskeletin aynen bizim söylediğimiz gibi Türk Altay antropolojik formasyonuna, yani bunu gavurcası, yani pardon İngilizcesi şu şekilde: mezotre brachikrani, yani ikisinin, yani düz ve çekik gözlünün karışımı diyor. Bu karışım değil. Bunun kökeni milattan önce 16 binlere gidiyor. Bu bir. Ve bunun da yani bizim söylediğimiz Türk tipinin ne Mongoloid ne beyaz, ikisinin arası, ama Mongoloid özellikleri ağır basan antropolojik formasyon olduğunu da daha önce yapılan araştırmalarda Rus araştırmacılar ortaya koymuş durumda. Yani bu sonradan oluşmuş bir şey değil. Daha önce, yıllar önce, yani milattan önce 16. 12. bin arasında var olan bir şey. Ya bu bizim ortaya koyduğumuz hipotez. Bu çürütülene kadar da bu böyledir. Bunu söyleyeyim. Evet, buyurun. Ben sordum ama siz orayı bir atladınız. Sibirya'ya göç ettiğini görüyoruz dediniz kitabınızda, Amerikan yerlilerinin. Doğru mu bu? Doğru. Şimdi şöyle bir şey var. Kızılderililer Türk müdür filan, evet, diye böyle, tam oraya gelecektim. Hatta böyle aydın kesimin de böyle bıyık altından sırıtarak, ya çok da sinirlendiğim bir şey. İşte hazmedemiyorum onu. İşte Kızılderililer de Türk müdür filan diye. Evet, Türktür. Yani Tuvalı bugün Türkse o Kızılderililer de Türktür. Bakın. Sibirya'dan, o bizim Anayurt dediğimiz bölgeden, evet, haritayı alsak iyi olur. O bölgeden Kuzey Amerika'ya, Alaska'ya göçler var. Yani bu göçler konusunda bayağı yoğun çalışmalar var, farklı çalışmalar var. Yani bu çalışmalar dediğim 3-4 yıllık çalışmalar. En eskisi 2014. Şu anda bu konuda Türkiye'de en bilgili Evrensel Barış Berkant'tır. Benim doktor öğrencim. Yakında bitecek, yani önümüzdeki ay bitecek. Ve hakikaten bütün dünyada sansasyon yaratacak bir şeyleri var. Önemli buluyorum. Bu göçler var. Yani bu belli. Bu kesin. Ve bu göçlerin de araştırmacıların diyelim ki 10 araştırmacıların 6'sı 7'si bu göçlerin bir seferde olduğu yönünde görüşleri var, araştırma sonuçları. Yani bunlar binlerce dolarlık laboratuvar araştırmaları, arazi araştırmaları filan sonucunda ortaya çıkan şeyler, sonuçlar bunlar. Bir seferde olduğu düşünülüyor. Kısa kronoloji diye tırnak içinde verilen çalışmalarda milattan önce 12. binde, 11. binde bir tek etnik grup gitti. Orada Kara Köprüsü'nü, Beringia bölgesinin Kara Köprüsü'nü, işte orada o aradaki deniz yok, Kara Köprüsü. Yani onunla ilgili bir sürü hipotez var. Biz Kara Köprüsü'nü benimsiyoruz. Geçen ve orada 8-10 yıl bir duraksama dönemi geçiren ve orada tek tip bir etnik grup oluşturan bir göçten bahsediyoruz. Bu göçlerin doğrudan bizim Anayurt'tan çıktığını artık yani bilmeyen yok, anlatmayan yok. Bunun tersini söyleyen bir tek şey yok dünyada. Bunu artık herkes şey yapsın, yani benimsesin, içselleştirsin. Böyle Kızılderililer Türktür, müktür diye kimseyle dalga geçmesin. Yani
Bu ortaya konmuştur. Bu bir de hemen yeri gelmişken başka bir şey söyleyeyim. Son zamanlarda benim çok zoruma giden bir takım şeyler var. Mesela Türklerin ana yurdu olarak işte söylediğimiz bölgeyi, Altayları falan çok eski hipotezdir bunlar falan diyen şeyler var. Arkadaşlarımız var. Böyle bir şey yok. Bu hipotez yeni bir hipotez ve Altay falan da değil. Bu alan tanımlanmış bir alandır. Yenisey Lena alanıdır. Kitap okuduktan sonra herkes daha iyi kavrayacaktır. Şunu söylüyorlar. Yıllardır Avrupalı, yıllardır dedikleri de yani 40'lı 50'li yıllarda söylenen şeyler bunlar. Yani bilginin ve teknolojinin o yıllara göre söylenen. İşte Avrupalılar Türkleri çok ilkel saydıkları için ta oralara köklerini oraya verdiler. Ya Avrupalılar ne yaptı ne etti bunu bilmeyiz biz. Ama biz Türkiye dışında çalışıyoruz. Yani Türkiye'de oturduğumuz yerden bakmıyoruz oraya. Oturduğunuz yerden ne kadar görebilirsiniz siz Altay'ı, Yenisey'i? Göremezsiniz. Gidip orada çalışırsanız ancak görürsünüz. Ve o bölgede, kültürün olmadığı denilen bölgede, bakın, milattan önce 50. bin, 30. binden 16. bine kadar 2 evrede gelişen mikro dilgi göçleri var. Bu kendi başına gitmiyor bunlar. Bunları insanlar götürüyor. İnsanlar icat ediyor ve götürüyor. Ve bunların Türkiye'ye gidişi 13 binde başlıyor. Milattan önce 8 binde Türkiye'ye giriyor. Bu bir şeydir yani çok ciddi bir hipotezdir. Yani yakın doğuya varışı milattan önce 8. bin yıldır mikro dilgilerin. Nereden? Bizim o bölgeden. Kimse o. Ben isim koymuyorum. Orada kim yaşıyorsa orada bakın göçlerle birlikte öyle. Bizim göç haritamız bu. Ama mikro dilgilerin göç haritası da buna benziyor. Aynısı. Birbirleriyle çok birbirlerine örtüşüyor. Yakınlar. Hatta örtüşüyor diyorsun. Örtüşüyor. Yani Kulisop Rus araştırmacılarında hipotezi yani genetik araştırmanın sonuçları da aynı rotayı izliyor ve aynı tarihleri gösteriyor. Yani şimdi bu bölgeden kültür sadece Yakın Doğu'ya gitmiyor. Bakın ta oraya gidiyor, oraya gidiyor, Amerika'ya uzanıyor, gidiyor, Avrupa'ya uzanıyor. Çin'e gidiyor, bir tarafa Asya'ya gidiyor. uzanıyor. Moğolistan'ın güneyine iniyor. Ne var orada? Çin'in Sarıırmak'ın kuzeyi var. Helan Dağları'nın kuzeyi var. Ta Pekin'e kadar, Pekin'in güneyindeki bozkırlara kadar o bölgede böyle bir şey halinde, kuşak halinde Neolitik ve Mezolitik yerleşmeler var. Bu yerleşmelerin belirleyicisi mikrodilgi teknolojisi, kültürüdür. Bunların çıktığı yerde Ankara, Baykal, Yenisey, Lena'dır. Bu bir. Yakın Doğu kültürleri teknoloji üreten kültürler diyoruz. Tamam, doğrudur. Hayatımız Yakın Doğu kültürlerinin arkeolojisine, diline, bilmem nesine bakmakla geçti. Bunu çok iyi biliyoruz. Ama Yakın Doğu'da seramik yapımı 7. bin, bilemediniz 8. bin diyelim. Sibirya'da 12. bindir. Bakın Sibirya'da adam seramiği yaparken bizim Yakın Doğu'da ağaçlarda sallanıyordu adamlar. Yani o şekilde düşünelim. Yani en basit şeyle, kaba tabirle böyle. Yani nasıl kültür olmuyormuş burada ya? Yani Avrupalı Mongoloid diye. Şimdi bir de Mongoloid saplantımız var bizim. Evet. Mongol Altay. Ya Mongoloid hani Avrupalılar küçümsüyor, ilkel görüyor filan. Ya bırakın onu ya. Ya bırakın. 1940'lı 50'li yılların araştırmalarını bir kenara bırakın. Biz 2014 en eski bizim kaynakçamız 2014. Bir bakın bakalım ya. Osipovka bölgesinde benim birlikte çalıştığım, iyi kötü haberleştiğim, konuştuğum adamların yaptığı kazılarda üzeri bezemelerle dolu milattan önce 12. bine ait seramikler var. Ya bunlar tekil örnekler değil. Bunlar üretiliyor. Tekrarı var bunların. Nasılmış ilkel bölge?
Ya burada seramik varken 6000 yıl sonra Yakın Doğu'da, Anadolu'da, Mezopotamya'da, Doğu Akdeniz'de 6000 yıl sonra üretiliyor seramik ya. Eğer seramikse şey. Bir hemen şuna da değinip ben yeri gelmişken bir de Türkler işte beyazdı. İşte beyaz orada bir beyaz kültür akımı var. Afanasyev kültürü, beyaz insanların kültürü. İşte bunlar Türktü, işte Türkler beyazdı bilmem neydi. Ya bundan vazgeçelim ya. Yani bir göçebelik var, bir saplantı var, bir de beyazlık var. Ya bırakın bu beyaz şeylerini ya. Türkler bakın verdiğim tarihler çok önemli. Milattan önce 16. binden itibaren orada ilk bütün insan da dahil olmak üzere hepsi Mongoloiddir ya da bizim söylediğimiz gibi Türk-Altay antropolojik formasyonu denilen Mezo-Brachikrayni tipindedir. Yani karışım demiyorum. Yani beyaz da değil, Mongoloid de değil ama Mongoloid özellikleri, ya Mongoloid dediğimiz Moğol'la alakası yok. Çekik gözlü falan bir takım kitapta onun şeylerini, ölçülerini falan anlattık. Mongoloid, Türklerin Mongoloid olması bazı insanları üzüyor. Niye? Böyle çünkü ya. Orada O bakın, tipi bir tanımlasak hocam, daha anlaşılır olsun. hemen söyleyeyim. Ya bu insanlar şimdi balbal var mı bilmiyorum. Reji gösterir mi acaba? Bir taş heykeller var. Klasik Türk, ben buradan göstereyim. Şuradan eğer kameraman arkadaşım şey yaparsa, hatta şöyle yapayım. Bu bizim Tonyukuk kitabının, yok o değil. Tonyukuk kitabımızın hemen kapağında balbal var. Şimdi bu balbalların tipleri aynen Türk tipi dediğimiz, Türk-Altay antropolojik formasyon dediğimiz tip. Bunları yani halk diliyle böyle basitçe tanımlayalım. Uzun yüz, yuvarlak kafa, badem göz, çekik badem göz, uzun burun, yani karga burun demiyorum, uzun burun, geniş ağız. Belki rejideki arkadaşımız orada bir yeşil gözlü bir hatun var. Tesadüfen restoranda çektik Altaylar'da. O benim eşim tabii ki. Az önce görmüştüm, ben gelmiştim. Evet. O tesadüfen bir hatun çektik orada. O tam Türk Altay formasyonu. Burun uzun, ağız geniş. Yani bu tipi biz Türk Altay formasyonu şeklinde bilimsel olarak tanımlıyoruz. Eni boyu filan ölçüleri de orada vardır. Ve bu tipler mix değil, karışım değil. Yani beyazların gelip de orada Mongollarla karışmış ve onun sonucunda çıkmış Bu mu hocam? Değil. Evet. Bakın. Bu çok önemli. Uzun bir yüz. Badem gözler. Uzun burun. Burada biraz basık ama normalde burun bayağı uzun. Yani bu bildiğimiz balbalların erkek olsaydı, yani kadın balbal olsaydı ancak bu kadar olurdu. Geniş ağız. Yani yuvarlak kafa. Tam bizim Türk-Altay formasyonu dediğimiz tip. Şimdi bunu biz niye beyaz diyelim? Yani Türklerin orada Avrupalılardan Türkleri ayıran en büyük özellik antropolojik özelliktir ya. Bunu kabul edelim artık. Yani kabul etmiyorsanız zaten çok ortada sorun yok. Ama bu kitaba bakmadan da öyle ezbere bir şey yapılmaz, onu da söyleyeyim yani. Bir soru daha var hocam. Kuzey Kafkasya bölgesi göç yolları üzerinde yer alıyor. Burada yaşayan toplulukların dil ve kökeniyle Altay kuramı arasında nasıl bir ilişki var? Hattiler Kafkas kökenli midir diye sormuş bir izleyicimiz. Ya bunların hepsi hipotezdir. Hipotez de bazı bilimsel verilere dayandırılan yalanlardır. Yani böyle yalan atmadan da hocamızın dediği gibi yalan atmadan olmuyor. Yani ama bilimsel verilere de dayanması lazım.
Şimdi Hattilerin Kafkasya ile olan ilişkisi şudur. Yani diyelim ki milattan önce 12. bin yılda Hatti değil de yani arkaik Yenisey-Lena kültürü diyoruz. O bir tek dil konuşan bir grup. Oradan bir grup çıkıyor, Hatti oluyor. Bir grup gidiyor Hindistan'da Dravid oluyor. Bir grup gidiyor Sümer oluyor. Bir gidiyor orada ne oluyor? Elab oluyor. Bunlar da Hatti grubu da Hazar Denizi'nin kuzeyinden gelirken orada takılmış olabilir. Kuzey Kafkasya'da takılmış olabilir. Yani şimdi Kafkasya dili diye bir şey yok. Kuzey Kafkasya dili diye bir şey yok. Böyle çok ezbere konuşulmasına ben tahammül edemiyorum. Ya Kafkasya dünyanın cadı kazanlarından biridir ya. Orada 50.000 tane dil konuşulur. Yani Kuzey Kafkasya dili diye bir şey yok. Güney Kafkasya dili diye bir şey yok. Ama orada Hattiler kalmış olabilir. Bugün o bölgede bulunan Abazalar ki ben de Çerkesler. yakından tabii yani benim anne tarafında adı gelir. O bölgede kalmış olabilirler. Orada bir kültürel alışveriş olmuş olabilir. Ortak sözcükler oradan kaynaklanıyor olabilir. Arkeolojik kültürler, gelenekler orada birbiri içine girmiş, paylaşılmış olabilir. Fakat köken orada değildir. Hiçbir kültürün kökeni Kafkasya'da değildir. Kafkasya bir melez bir bölgedir. Geçiş bölgesidir. Avrasya'daki Tunç Çağı kültürlerinin melezleştiği yerdir. Çünkü Kafkasya göçebe kültürlerin yerleşik kültürlere geçit verdiği topraklardır. Buralar kalıcı yerler değildir. İzole yerler değildir. Mikroklima alanlar çok azdır, küçüktür. Dolayısıyla Kafkasya'yı Kuzey Kafkasya, Güney Kafkasya diye böyle bir takım kategorilere, dilsel şeylere, bölümlere ayırmak çok doğru değil gibi geliyor bana. Yavaş yavaş programımızın sonuna geliyoruz hocam ama eksik kaldığımız, üzerine parmak basmadığımız bir yer var mı? Ya, çok kalmadı gibi şu an için ama kitabı gerçekten uzun konuşmak gerekiyor. Çok fazla başlık var. Şeylere hiç giremedik. Ölü gömme adetlerinden tutun o bölgede bulunan simgelere çok giremedik ama şimdi fotoğraf isteyince siz aklıma geldi. Ben birazcık sizinle ilgili araştırma yaparken internette birkaç tane fotoğrafınızı gördüm. Erevizyon 2001 yılında çekilmiş bazı fotoğraflarınızı gördüm. Böyle fotoğraflar. 2001 yılında size ait bir söz ve besteyle Türkiye'nin evet. yarıştığı doğru mudur hocam? Evet, evet. Kusura bakmayın bunu böyle söyledim ama gerçekten çok ilgimi çekti. Hem böyle bilimsel çalışmalar yapıp hem de böyle sanata bu kadar emek veren biri olduğunuzu görünce birazcık şaşırdım doğrusu. Evet. Hoşuma da gitti tabii bir taraftan. Evet, piyanoyu çalan da benim. Evet, onu da fark ettim. Piyanoyu çalıyorsunuz aynı zamanda, sahnedesiniz. Evet. Çok ilgimi çekti. Eğer Şimdi evet. arkadaşlar sesi de verdi galiba içeriye. Evet. 2001 yılıydı değil mi hocam? Yanlış hatırlamıyorum. Bir de böyle bir yönünüz var. Evet. Şimdi benim ta ilkokulda, ortaokulda başlayan ve hala devam eden bir müzik yanım var. Bu müzik yanımı hani canım sıkıldıkça çalarım filan şeklinde değil, profesyonel ve akademik düzeyde yürüttüğüm bir şeydir. Bu yüzden liseden sonra neredeyse 3-4 yıl filan müzik nedeniyle yüksek öğrenimi geç başladım. Ama hala devam ediyor. Bu gerek Türkiye'de gerek yurt dışında. Aslında pek çok konuşmak istemiyorum. Yani bu konu şeyle bağdaşmıyor benim yaptığım işlerle. Kusura bakmayın çok hocam. Da benim çok yok, hayır ya bunlar gurur duyulacak şeyler tabii de yani çok böyle kaçıncı havaya giremiyor hocam? insan. Ya o zaman bilmiyorum ya bayağı. Sözü, 11. bestesi mi, 8. tamamen mi? size ait değil mi bu Evet, parça? evet.
Şimdi Neymiş parçanın adı hocam? orkestrasyon, bakın orada orkestra yönetiyorum. Bu başka bir festival. TRT'nin. Öyle mi? Kişi söylüyor. Ortadaki kafasını eğmiş olan benim. Bakın orada elimi kaldırmışım falan. Orkestra yönetiyorum ve büyük orkestraya da partisyon yazarak, tabii orkestra şefliği öyle elini kolu sallayarak olmuyor. Orada kemanlara, yaylılara, gitarlara, davula, bilmem nesine falan hepsine partisyon yazıyorsunuz. Ve şu anda evin bir odası da bir müzik stüdyosu gibi dünyanın aleti var. Ben de şuna Müzik aleti şaşırdım. Şu kitap için 22 diye düzelttiniz. Bunca yıl çalışırken, emek verirken, aynı zamanda gidip bölgede çalışmalar yaparken Evet. ikisini bir arada nasıl götürebildiniz diye çok Vallahi bu merak sadece ettim. Ben Türkiye'de. açıkçası çünkü gerçekten Evet. zordur. Hem de akademik olarak uğraştığınızı söylediğiniz için merak ettim. Öyle bir sormak istedim Ya ben. şimdi bu Kusura bakmayın, konuşmak istemiyorum henüz ama. Hayır, kusura bakacak bir şey yok da. Yani bu sadece şeyde değil. Bakın bir tane vardı, nerede o göremedik. Kazakistan'da, yurt dışında olan bir sürü şeyler var. Altın anten birincilik falan. Bayağı da fotoğraf toplamışsınız. Evet, biraz öyle oldu ama Yani siz biraz evet, öyle çekindiniz bir anladığım geçmişim kadarıyla. var ve hala da devam ediyor ve elime geçen ne kadar para varsa hepsine de müzik aleti alıyorum. Yani satsam bayağı bir zengin olabilirim. Kaldıralım mı hocam fotoğrafı? Efendim? Kaldıralım mı hocam görüntüleri? Yok, fark etmez. Tamam, kalsın o zaman. Hala soru geliyor bu arada hocam. Okuyayım Tamam, ister misiniz? verelim ya bu fırsat cevap. Mesela yine İskitlerle ilgili bir soru var. Şöyle demiş izleyici. İskit altın eserlerindeki tipler bir Türki tip için fazla sakallı değil mi? Diye sormuş. Ben size şöyle söyleyeyim. Şimdi Pazırık Altay'ın özel bir kültür evresidir. Ve Pazırık'taki insan da bir önceki dönemlerin devamı olan Türk Altay antropolojik formasyonunu temsil eden kafa yapısı, iskelet yapısına sahip insandır. Yani Avrupalı da değildir, başka bir şey de değildir. Resmen Altaylıdır, Türktür. Ve bu insanların yapıtlarında, ağaç işlerinde ya da diğer tasvirli eserlerinde biz sakalla pek çok şey görürüz ve Mongoloid diyelim, Mongoloid ya da Türk'ün sakalsız olduğunu gösteren bir şey de yok. Yani bugün de dahil olmak üzere sakallı olan vardır, sakalsız olan vardır. Ama biz etnik özellikleri sakala göre değil, arkeolojik stile göre belirleriz. Arkeolojik stil bir akışkanlıktır, kültürel akışkanlığa işaret eden, öncesini ve sonrasını belirleyen bir olgudur. Bir süreklilik, bir süreçtir. Yani arkeolojik stil bir süreçtir. Sakalla falan ilgisi olmaz onun. O nedir? Hayvan stilidir. 180 derece dönmüştür. Kafa, bacaklarla 180 derece dönmüştür yani. Yani adam öyle stilize etmiş onu. Başka yerde göremezsiniz. Onu gördüğünüz an bu İskitli dersiniz. İskit stili bu sadece bu değil. Yani atın sağrısından ayaklarına, toynaklarına kadar giden o kıvrımların özel biçimidir. Özel son şeklidir. Bunlar arkeolojik stildir. Bir öncekine, bir sonrakine bağlanıyorsa ona bakarız. Arkeolojik stil budur. Ve İskit'te hayvan stili şematiktir, stilizedir. Yani o gördüğünü yapar. Yani 180 derece döner mi? Ayaklar başlar ayakta böyle döner mi? Bu var mı yok mu bilmiyorum bizim şeylerde. Bu stilizasyon da sanatın artık natürel realist sanatın en son geldiği noktadır. Yani stilize edilmiştir. Ve o stilize edilecek süreç ne kadar uzunsa o stilizasyonun son vardığı biçimde
O kadar, yani bize göre biçimsizdir. Ondan sonra işte terstir filan. Biz sakala göre değil, arkeolojik stile göre yapıyoruz. Tarihlemeyi ve etnik kimliklendirmeyi buna göre yapıyoruz. Arkeolojik stil yoksa, bakın bunu söyleyeyim. Arkeolojik stil yoksa, yani bir de stil kritik filan da deniliyor. O zaman hiçbir yere varamayız yani. Kalır. Arkeolojik stil tarih içinde bir süre devam ediyor. Ondan sonra kırılıyorsa o kadardır. Devam etmiyor demektir. Ama öncesi sonrası yoktur. Varsa ya gider araştırırsınız, var dersiniz. Bizim yaptığımız da o. Türklerin bilinmeyen tarihinde aslında çok kısa başlıklar konuşabildik. Umarım bir başka programda tekrar farklı konularla, farklı başlıklarla izleyicilerimizle buluşabiliriz diyelim. Yaklaşık 3 saattir birlikteyiz hocam. Ben çok keyif aldım. Çok teşekkür ediyorum anlattıklarınız için. Sağ olun. İzleyicilerimizin de mesajları bu yönde. Onları da aktarmış olayım buradan size. Türklerin bilinmeyen tarihine şimdilik diyorum ben. Nokta koyuyoruz. Mutlu akşamlar diliyoruz.